chini rajnitikni netarok, chini cha kosong, tong kosong tongnai takhuk tai bukhuk songno uklok twi habwinai khunju memeru takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi ang sana muchungo, tabuk election kwrwi rajnitini netarok bebak chup. Jokhon election phainai, aphuru rajnitini netarok don, don. Tabuk borok lal bati gari nainai Agartala o chup. CAA ni problem, NRC ni problem, long time visa ni problem, joto dopha ni problem, borok tabuk bebak chup. Jokhon rajnitik phaiyano, aphuru bongni agenda, o ang tabuk kwtham samaya, hama kusungsa bai goni baiya, aphuru bongni agenda bangma se, o rajnitikni netarok tabuk biyang thang. Takhuk tai bukhuk song. O rajnitikni netarok no chwng kwrai kwrai proshno khainani somoi phaikha. Norokno chwng chini dophani jephuru nangwi phaio, aphuru chini bagwi kok sadi hinwi se chwng nokno montri MLA swnamwi horo. Nokno khogwi nai, ayang nani phainai, illegal immigration, borokno narwkna bagwi nai, borokno narwkna bagwi nai support khaidi, khogwi nai sori di hinwi chwng rwi ho takhuk tai bukhuk song vote. Chwngno vote rwi hoka, tabuk chwngno ruwa bai chini yakungo tanjaknani suru khaikha takhuk tai bukhuk song. Obo hai netano, omo hai poristiti o chini dorkar na, chwng jotono tabuk khaklap thonwi nai borokno jobab rwnani somoi phaikha takhuk tai bukhuk song. 70 bosoro, 70 bosoro obo hai kheno chwngno thokai rwmang, thokai rwmang. Ek somoyo 93% tongmani rajnitik thwngmani yagulo chini netarokno bisas khaimani yagulo chwng tini 19% ni niche kwlai phaikha takhuk tai bukhuk song. Obo hai khe thokai rajniti rokni logi tongkha hwnkhe tai 10 bosorni pore, tai 10 bosorni pore chwng bomo hai jaga sogwi nai. Asara tong, chwng tini omo hai Kabra bazaro hati khlai chalai tongo, agami tai 10 bosoro asara tong. Wansoknani somoi phaikha takhuk tai bukhuk song. Abagwi tabuk agi 70 bosorni boyosni borok hai je hwntwi dite hobe, dite hobe, hwnkhe dite hobe, dite hobe hwnwi yapha taklai khele chalailiya takhuk tai bukhuk song. Dite hobe hwnani swkang 100 bar chinta ma khaisinai. Chini ha, chini ha twiyo kwlwknani digi thangwi tongkha. Chini ha twiyo kwlwknani digi thangwi tongkha. Obono the narwknani, obono the narwknani Patal Kanyani dol, Patal Kanya bini simi dayitto ya takhuk tai bukhuk song. Jotto nini dayitto tongo. Ha tongkhe se rajnitik, ha tongkhe se dopha, dopha tongkhe se rajnitik, dopha kwrwi khe rajnitik bo kwrwi, dopha kwrwi khe ha bo kwmai thanai takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi nai ang koinani muchungo chwng obo hai poristiti o sogwi kha, thwngjakmang, thwngjakmang, bui thwngya. Chini dophani rajniti, rajnetarok borok se chwngno thwngo takhuk tai bukhuk song. Chwng naile bwswk jora tei bul khlai. O swkango phainai, o swkango phainai, bo kuno dino nono phainai, sara san paikha ba, ano montri MLA khlai rwdi hwnwi, chwng se o yasio kali phurwinai, bono montri MLA swnamwi rihoro takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi nai, chwng ma buchi sinai, chwng bazaro thangkha hwnkhe wok bahan, bobo kaham, abo jotono sinima pailaijao, hai diba berong rok da khopjakna hwnwi nai. Hwnkhe chwng tabuk chinta ma khlai sinai. Election phaikhe jotono chiri khok pailaio. Omo hai dol bo dophani bagwi hwnwi nai chiri khok paisio phailaio. Chwng tabuk ma sinilainai o bazaro thangwi wok bahan kaham paima hai. Bobo tabuk dophani bagwi kaham wng sinai. Abo chwng ma sinilai sinai. Ang ta kaisa sana muchungo. Pradhan Mantri ni khobor. Pradhan Mantri mo hin saya da chowkidar hwnwi nai. Hai le? Ang chowkidar. Bo tamni bagwi chowkidar? Bo tamni saba? Deshni 130 koti borokno mokol philik ya khlainai. Thukhe to mukumjaknai ble. Mokol philik ya khlainai. Hopung sapung pahara rwi tongminai. Ang chowkidar hai khe se pahara rwi tongo hwnwi sao Pradhan Mantri Narendra Modi. Ang tabuk bono proshno khaina muchungo. Nwng hopung sapung se chowkidar hai khe pahara rwi tong hwnkhe 8 tarik January o Madhab Bari o CAA ni protest khaina thang phuru guli rwjak phuru khe muktwi phaida thwi tongsa. Tini chini bwrwi bwsa lama bangma se rom phirajak phuru le nwng chowkidar hai khe pahara rwi tongo hwnai, bola aphuru thwida tongsa. Bo ang chowkidar hai khe 130 koti no basi rwna hwnwi nai ang thuya tongo hwnwi mane ortho norok bo bujibai takhuk tai bukhuk song. A ortho hwnkhe ayang nani tinta deshni, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ni Hindu dhormo khainai rokno, bishesh khai Bangali rokno o jagani bahai khe sidenchi rwi manai hwnwi bo thuya chaya tongma se abo. Abo chwngno naina bagwi duty rwmaya takhuk tai bukhuk song. Ayang naro tabuk phano mo hai khe dhormo khainai tinta desh miliwi nai koti koti borok tongkho. A borok rokno tuphainai o jagao citizenship rwi mankha hwnkhe, citizenship khai mankha hwnkhe, soi soi o jaga tongswrwi mankha hwnkhe bini dhormo khainai bangnai. Obo hai se bini plan. O plan no nawi no bo tini bohumot bai Rajya Sabha, Lok Sabha o bill pass khlai tlangwi nai. Tabuk abo CAA wngwi o, abo tabuk Supreme Court o frame wngna simi baki. Abo a ain nongkhorwi phaikha hwnkhe takhuk tai bukhuk song chini upai, chini upai tai kwrwikha o kungthai bara thangnani takhuk tai bukhuk song. Abono siwi nai TPF tai Maharaja thangwi nai case rwma bai tini abo Supreme Court o kwchai tongo. Aboni somonde norokno chini founder kaham khe sai khwnanai takhuk tai bukhuk song. Ang o jaga proshno khaina muchungo, chini dophani bagwi nai kok sainai chini yasini, chini yasio kali phului vote tlangnai rok borok tini tangwi oboni bagwi bachaya wng. Oro borokno proshno da khaithai tong kwrwi takhuk tai bukhuk song. Tabukno chwng thwinani palao thangkha. Norok tongmani bagwi nai. Chini dopha thangnani, chini dophani bagwi se norokno chwng rwi homani. Norok khogwi ba ayang nani borokno tonnai hwnwi nai. Norok support khlainai soi rw. Obono proshno da khlaitai tong kwrwi takhuk tai bukhuk song. Proshno khaithai tongo. Ang tai bisi salia, last o, o kok thaisano sasinai, neta montri rok election kasukwa khawaji motokjakma hai khe o Kuar kamio bo phainai. Aphuru chwng borokno kora basa bai khlai job ma rwnai, aboni bagwi nai o elakani takhuk tai bukhuk song kha thansa khe, kha baksa khe prostut ma tongnai. Asa khaio miya je thangnai rok, phatar hani phainai rok, chini bagwi tamo kok saka, chwng TPF 2014 ni simino sawi tongo, vote bai chwng tai wngliya, vote bai chwng tai pailiya, phaidi borokno ain twi khlainai, choba se khlai laigena hwnwi. Kintu apni song hoito a somoyo busi angwi nai vote rwlai khna kaham kok, borok to waisa bai busiya hwnkhe tabuk chwng aste aste sichai phaikha, busi phaikha, mohai bujua rajnitik khainai, chini dophano phalnai, chwngno phalnai, chini yakungo chwng vote rwi horinai, chini yakungo chwngnono roa bai tannai, mohai rajnitik rokno chwng tai dorkar nangliya hwnwi nai, je porjonto chini yago chini sason phaiyasak chwng tai vote liya hwnwi nai, jottono kha baksa khe somai tangano hwnwi asa narwgwi nai. Tinini ang kisisa kok samanino o jagano mwthak sinai, jottonono hambai. TPF ayuk lokthung, borok dopha daktino phiyokjak sithung. Hambai. Belai khe hambai chini sir Mankumar, mangwnang Mankumar Debbarma, Divisional AGS tei CWC, bono chini nangmani kok rokno belai khe kaham khaiwi sai khna rwmani bo. Hinkhe ang tabuk koinai chini, hello, chini mo TPF ni president plus founder Miss PK Jamatia no chini kok no narwkmani bagwi ang koijao. Bo logo koinai chini risa rwi borom rwnai Mongolsari Jamatia, borokno koinai borok risa rwi borom rwmani bagwi. Continue yapha khoroi tongbai jadi. Sari kaham. Sari kaham. Tini TPF Kuarkami Primary Committee bai, Kuarkami Primary Committee bai luajijak CAA ni against o, CAA ni khilaf o, CAA ni protibad o, CAA no kebengwi oro chwng khaduma panda tei chwng sara Tripura rajyo o kami kami amchai amchai khaduma panda khlai tongma hai tini oro protest gathering khlaijak kha. O khaduma pandani achukphang okra tei phai manjak phaijak chini Narwai Central Leaders tei manjak phainai chini Punjab ni Jagmohan Singh sir tei o amchaini joto ha tei dophano hamjaknai jotono chobani chibai yapharwi tini hai haino CAA no chwng tamni bagwi ma kebeng, CAA twma bo tei CAA twmani bagwi tobojak, oborokno chwng tei waisa srai srai khe chwng khna lainai. Ang kha khaigo, o Kuar kamini ha tei dophano hamjaknai Killa division ni under o jotono salbrwng brwngni chini haba, salbrwng brwngni chini choba, jotono chwng nugwi tongo, sigwi tongo tei khnalaiwi tongo. Hai phano chini haba tei choba thak phlaiya khlaiwi 2014 ni simi TPF achaiwi tini joratwi o Tipra ha chini ha, chini ha hwnkhe chini sason mangnai 70 bosor romwi o Tripura ha o BDC, Bangladeshi o hano sason suson khai tongphaikha. Phatarni phainai bagra wngwi tongkha. Swngcharni niyomo hani nophang se ha bagra wngo, nok nophang se nok bagra wngo. Tipra ha o khe phatarni phainai Bangladeshi se nok bagra wngsigo. Abono chwng segwi tei waisa nok bagra nok nophang wngphinai, wngphinai hi swmai tangwi achainai se TPF. Aboni bagwi o swmaino chwng bukhuk bai simi tangya. Abono chwng raidani bisingtwi, choba khaimani bisingtwi, people movement, dopha ba hodani chobani bisingtwi o swmaino chwng kwplai khainai no khainai, aboni bagwi tini Kuar kamigo joto chini luku kuthumwi swmaigo bachajak. Chwng jotono sigo. O Bharat borsho wngkha gonotantrik ha, India wngkha democracy ha. Borok tamo nai, tamo naya, tamo musuk, tamo musukya, abono naharwi raida swnago. O raidano naigwino India chalokjago. Obo hai kheno Bharat borsho 1947 15 August sadhinota mamani pore o Bharat ha-o boboti hai raida bai cholenai hinwi raida boi swnamjakha, raida boi saklaijakha, raida boi samung chengjakha 1950 26 January. Abo tamo Projatantro Divos hinwi. Hingke Projatantro Divos tamo? Bharat borsho kaisa ain-ni boi tongo, o ain-ni boi chini Kokborok bai khe raida hwno, a raidani boino hwno Songbidan. English bai khe hwno constitution, chini ba Kokborok bai khe raida. Hingke o raida koksa bo swijakni moteno India ma cholenai, India ni borok rok cholelainai. Swba swi Bharat borshoni joto borok rok miligwino ain swnago. O ain no no tei waisa chwng ma manilaigo. Jemon, luku khakhang khe, luku o raida swba swna, lukuni borok rok swnago. Hodani borok rok swnago. Bono no luku hoda tei waisa manigwi chwng cholelai phigo. Swba swna, borok no swnago. Bono hoda accept khai hwnkha khe joto jaga circular rohojago, obo hai khlaigwi tabuk ma khailainai hinkhe obo hai ma khainai. Obo wngkha swngcharni niyom. Hinkhe o Bharat borsho bahaino gonotantrik desh o raida bai ma cholenai, raida bai khajak. A raidano borokno swnago, swnagwi tei waisa borokno manigo. Hinkhe tabuk chwng nukha 1947 15 August Bharat sadhinota wngbaimani pore raida boi khajagwi saklaijak wngkha, samung chengjakha 1950 26 January Projatantro Divos hwnwi chwng tak palailai tongmani. Hinkhe a raida o twmai swijak, chwng kwbangma raida kwbangmani kokno chwng tini khwnabai maya tei salaiwi bambaiya. Tei kwbangma raidani kokno bo chwng tini salainani bagwi oro pandaya. Kaisa raidano tei se chwng salainai. Tamo raida? Hwnkha khe Citizenship Amendment Act. Citizenship ni raida. Hinkhe chwng khwnana ha, English bai hinkhe citizenship, citizenship tamno hwn? Nagorikota. Nagorikotani Kokborok tamo wngkha hinkhe hani borok. Bo hani borok India ni nagorikota, Bharatiyo nagorikota. Bo hani borok Indian citizen. Hinkhe tabo chwng tini twmano khwnalaini bagwi, oroni o twmano kebenglaini bagwi, twmano chwng kha duma phunwo Bharatni nagorikotano twiwi Bharat Sarkar kwtal ain songsodhon khainani hi tubui tongo. Abono chwng kha phuryani bagwi, chwng abono kasolainani bagwi oro chobao ongkharo. Obo se tinini choba. Tangwi Bharatni nagorikota tini tewaisa songsodhon khaiyani bagwi chengjakha. Tangwi chwng o hani bwsarok bono kha phurma maya wngkha. Tangwi chwng tini kha phuryani bagwi bono choba kaiwi kasongwi o nagorikota aino o Tipra hao ma rwya hwnwi tangwi chwng ma bachalaikha choba. Tabok aboni itihas kisa ma khwnalainai. Tani khangkhe itihas no karwi, laibuma no karwi mungsa phano bwskango kwrwi. Laibuma no kwrwi, laibuma no karwi bwskang mungsa kwrwi. Aboni bagwino laibuma hwnkhe itihas. Kokborok bai hwnkhe laibuma, English bai khe history hwnjago, Sanskrit bai khe itihas hwnjago. Hwnkhe ta phaisidi itihas no chwng khwnalainai. O Tripura ha kusung kusung rwngwi 184, 184 bosongni rajani rajottoni ha. O rajani rajotto ha sak baithangno o hano chalogwi phaigo. Sak baithangni bisingono o ha twi dulwi phaijago. Bubagra rajarok o hano phatarni borokrok sason suson khaini phaikhe, dokhol khaini phaikhe, choba khaiwi o hano kwplai khe narwgo. Hano rokha khaigo, proja bwsano bo rokha khaigo. Obo hai khe kusung kusung bosong, 184 bosong o hano rokha khai phaimani ha. Tei sak baithangno o hano chalogwi phaimani. Tongna tongna tongbaiya, chana chana chabaiya khlai o ha sak baithang bachagwi phaijak ha. Obo hai ha kwplai dopha tongmani bagwi Second World War, Ditiyo Biswa Juddhoni jorao, 1945 Ditiyo Biswa Juddhoni jorao, sara biswani international community, world community rok si o Tripura hani 184 number kings Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no Biswa Shanti Priyo tei protisthita khaina bagwi, swngcharno tong kwchang kiphilwi tobonani bagwi twma ma khaikha, chobano chubachu khai phainani, sob mitra pokhoni chobao chubachu khai phainani bagwi chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no ma ringkha international community si. Ringbai pai twma wngkha, chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur boni soino samonto twiwi kwbwi kwbwino bo o ringjakmani khorangno yachagwi join khlaikha. Bono tahi ring, naidi Maharaj, nwng hai kwplai bosong, kwrak bosong, chobano kiriya bosong, chobao chengya bosong, bokhorok bonya bosong, o hao belai khe keseng. Nini bumung, nini rajottoni mung jotoni sakao borom gwnang. Aboni bagwi o biswno kwchang kwchang khlaiwi juddo mwthak laisinani wngkha khe nwng santini pokhe wngwi, mitro shoktini wngwi nwng kisa chwngno chuba phaidi. Bo chubakha, choba bo thagwi thangkha, kwchang kwchang choba thagwi thangkha. Aboni bagwi mitro pokho bo choba rwui World International Committee no peaceful rwbai mamni shanti protista khai rwmani bagwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no twma khaikha, borok kaisa kotorma borokni bwkhani hamjakma paiya, borom paiya, belai khe kha thom thom wngjagwi borokno twma khaikha, kaman bai si gift, mane borom rwsigo, sonman rwsigo. Hai khlaiwi Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no kaman gift rwgwi borok sakha, Bubagra bosong, kiriya bosong, chengya bosong, bokhorok bonya bosong, chobao kwplai bosong, kwplai raja hai hwnwi kaman gift rohormani tabokbo Rajbarigo o kaman berajak nirok thangkhe nuknai Ujjayanta Palace ni bwskango. bai khlaiwi 184 kings je o Tipra hano nijeni ha nijeni yago nijeni sason tongwi phaimani. Swngchar gwnangwino jotono sai mano je o Tipra ha wngkha ha bagra gwnang ha tei choba kiriya ha tei surrender khaya ha tei o ha o phatarni borok rokno sason suson khai rwya ha. Boni ulo tangkha asa kwplai bosong 1947 ni 17 tarik May o bubagra buini chokranto khiklaijagwi boni langma kwmakha mane thwikha. Bwsala 14 bosorni Krit Bikram Kishore Manikya Bahadur. Cherai chukya. Yang Purbo Pakistan tabuk je Poschim tabuk Bangladesh. Aphro Purbo Pakistan. Purbo Pakistani borok rok Tripura hano chopropna bagwi, Tripura hano khopchropna bagwi, chwprang khokna bagwi chaitokha. A chaitokmano nugwi Maharani Rajmataji wngkha. Rajmataji Kanchan Prabha Devi uanajagwi twma khaikha bo, o hano rokha khainani bagwi, o bosongrokno safeguard rwnani bagwi British India bai bo kok chapnani baidhyo wngkha. British India aphro Lord Mountbatten Governor wngwi India no chalogwi tongo. Bo bai kok chaplaiwi British India Maharani no belai khe kha bai khuk bai khe lamjagwi borok kok rwkha, "Ao, Maharani, nwng jodi chubachu nang khe chwng chubachu khlainai. Bobo hai halok bai chwng chubachu khlainai. Phaidi kok chaplainai." A kok chaplainani thangthani o kaisa treaty, chukti kaisa ma khailaikha. Hingkhe a chukti no hwno Instrument of Accession 1947, 13 August. 13 tarik August ni 1947 wngkha khe kaisa treaty khailaikha, borok kaisa kok chaplaikha, a kok chap bwtang no hwno Instrument of Accession. Hingkhe a accession o tongwi kok chaplaikha, accession o srai srai khe salaikha, o Tipra ha, Tipra hani, Tipra hani bwsarokni yagono o ha sason, sason tongnai, sason prosason. Tei o Tipra hani joto hano naikolnani, twikhernani, joto o hani bwsani yago tongnai. O hani joto agini tongmung, chamung, kanmung, je nirokni muchungtwi tongna muchungmani twi tongnai. Bharat Sarkar jeswk phano kwtal ain swnam phano tumung nirok hamjakya, nirok soiya wngkha khe o ain no o ha o rwui maya. Kaham khe khwnarwdi. Bharat Sarkar ain swnam phano nirok soiya, nirok hamjakya wngkha khe o ha o nirok naya hwnkhe Bharat Sarkar bono jobordosti rwgwi maya. Tumung no nirokno jobordosti nirokni tongmung chamung raidano swbaikha, othoba jobordosti borok kwtal ain phai swbai rw phaikha. Aphuru wngkha khe o hani bwsarok nirokni tongthai chathai, safeguard security, je nirokni odhikar tongmani longon khaijakha wngkha khe tangnai Supreme Court Chief Justice Delhi, aro si dorbar ma achoklainai. Delhi ni Chief Justice mane tamo Supreme Court tabok. Aro si dorbar ma achoklainai tei dorbar achogwi bo bichar rai ma rwnai. O hani bwsarokni odhikar no manthai no ma rwnai. Hai hwnwi chukti khlaijak 1947 13 August o. Omo wngkha itihas. Omo wngkha laibuma. Hingkhe omo hai khlaigwi laibuma chukti khaijakni bagwino Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat borsho bai Tripura rajtontro swbaiwi Bharatni gonotontro bai halok ma khalaikha. Hingkhe o halok bai chwng India bai ma kwrwngkha. Tabok obo halok bai India bai kwrwi baimani pore wngkha kheno Bharat sadin gusna wngkha, sadinota bophuru declare 1947 ni 15 August. Taboroni 1947 ni 15 August o Bharat sadin wngbaimani pore wngkha khe sadin Bharat borsho no chaloknani bagwi sadin Bharat borsho ni niyom kanun ma sna laikha, thaisingo je samani. Hingkhe a niyom kanun twi ni cholenai hwnwi 1950 26 January o Songbidan karjokori khlaijakha. Tabok romsiri Bharat sadin wngbaimani pore Bharat ni raida twi chole laiphinai hwnwi Constitution ba Songbidan karjokari khaijakmani ulo ta khaikha 1949 ni 15 chwng bwswk 1949 15 October o no India bai full merge khlaikha. Boni pore si Songbidan chalu wng. 1950 bwswgo wng 26 January. Boni swkang drop 1949 ni 15 October o wngkha khe India bai je halok kwrwngmani bono nukhung thangsa kheno o Tipra ha bai India kwrwng laisinai hwnwi India rok belai khe Maharani no chaitok rogwi twma khaikha, Maharani no borok chaitogwi o hano India o habrokha. Hai khlaiwi nukhung kaisa wngwi thangkha. Hwnkhe 1949 15 October o habaiwi 1950 26 January o ain declare khaikha, aini motwi ma choli lai sinai tabok. Hai khlaiwi chwng bisas khai thangkha, Bharat borsho o habaimani ulo o ha tei o Tipra hani Tiprasarok jotono rokha tongnai, jotono agini hai kheno ma tongnai, hani bisingo chini hani odhikar chini yagono tongnai hwnwi kha kagwi thanglaimani, khatungwi thanglaimani. Thangbai paikhe tangkha, Bharat Sarkar o Tipra hao phatarni borokrokno burung burung hanani ba tongnani rwnani chengkha. Bangladesh o bar bar no, age Purbo Pakistan tangsi Bangladesh, 1971 ni pore si Bangladesh. 1971 ni swkang Purbo Pakistan o, Purbo Pakistan ni bar bar o Tipra hao ha phainani, twma khe ha phaikha, waisa wngkha khe boro danga hanga nangkha, akal wngkha, omo tei khe podre pod khlaiwi hanani chengkha. O Tripura ha wngkha India bai Tripura ni Bangladesh ni border ni kaisa corridor. Tripura wngkha khe border ni corridor wng tongkha. Dogram. Hingkhe aboni bagwi India o haphai khe Tripura ha o no haphai gra kha. Tin digi Tripura ha India bai Bangladesh ni tin digi ni o dogar hai, doglam hai area border wng tongkha. Aboni bagwino o Tripura ha o hok hok khlai Bangladesh ni borok rok haphai kha. Joto bar haphai kha, aswk bar no oroni o tongthai rwjak kha. Refugee hisabo haphai kha. Danga hanga nangwi thuruksa rok bai tokhlaijagwi Hindu Bangali rok haphai kha, bono hwnwi refugee. Danga hanga nangyagwi bo haino, rokhlaijak tokhlaijak wngyagwi bo haino, borok border cross khaigwi, border bisingtwi phaigwi khogwi haphai kha, bono hwno intruders, beaini onuprobeshkari. Refugee hisabe bo haphai kha, intruders hisabe bo haphai kha, beaini onuprobeshkari hisabe bo haphai kha. Bangladesh ni Hindu similiya jepha borok kwbangma no phaikha. Thuruksa bo phaikha, Hindu bo phaikha. Hai khlaigwi Tipra ha o je haphainai rok, haphai kheno oro twma mankha borok, ration card makha, voter I card makha, PRTC card makha. Bo bai no borok vote bachakha, MLA montri wngkha, chakri bakri rakha, bebsa banijo tei jaga paikha. Obo hai khe o hani borok nokphang wngwi thangkha. O ha o borok pura rajnoitik power no dokhol khlaikha. Joto phaigwi aswk narwgwi, joto phaigwi aswkno tongthai mano. Hai khaiwi twma wngkha, chini swlaino borok bangkugwi thangkha. O hani bwsarokno ok twi babani khoroksa ba kwnwi kwtha aswk se nukhungo. Hajar hajar lakho lakho se sabrwng bwrwng yang narni phai tongo hwnkhe, borokno o Tipra hani borok rok gana phano thangmaliya, belai kheno pherlai thangkha. Chini borok rok wngkha hwnkhe tabuk soi soi khlaigwi kaham khe naichom kwrwgwi, kaham khe naikolwi lekha jakha wngkha hwnkhe 8 lakh phano kaglak o hani bwsa. Phatarni borok wngkha hwnkhe tabuk Tipra hani total population bwswk wngkha hwnkhe sorkarni kagojo 35 lakh se phunugo. Kintu 50 lakh ni above wng tongkha Tipra hao. Borok kagoj potro rogo phusi phunukliya. Sorkarni kagoj hisabo phunukya, kagoj rwlagwi, nokol certificate rwlagwi, PRTC card rwlagwi, borokni borok bisingo subida rwlai tongo, kintu bwswk borok bang wngkha khe abono total borok phusi phunukliya. Obo hai khlaiwi je phunukmani bisingo phano se Tipra hani borokni sai tei one third ya fourth wansa kwbang thangkha. Obo hai khlaiwi o Tipra hao phatarni phaini borok rok songkha kwbang wngmani ulo chini borok rok songkha kisa wngmani pore political ba rajnoitik khomota no dokhol khaimaliya. Rajnoitik khomota no dokhol khaini wngkha khe vote bai dokhol ma khaigo. Vote bai dokhol khaini thangkha khe songkha ma bango. Songkha bangni thangkha khe chwngno songkha se kom wng thangkha. Hingkhe songkha no naiwi no Bidhan Sabha seat bo wngkha. Bidhan Sabha seat tabok bwswk? 60 ta. 60 ta ni bising chini borok dophani bwswk? ST reservation hwnwi by name of ST bwswk? Khatijak 20 ta, 40 ta, open, general, a 40 ta o Tiprasa bachai bo fail, bachayai bo fail. Obo hai khlaiwi songkha jehetu kwrwi kha, 40 ta o babo bacha rakya chini borok. Obo hai khlaiwi songkha bangwi thangkha buini bwsa, o hani bwsa khe songkha logo wngmani bagwi rajnoitik khomota no seklai maliya. Hai phano chini borok dopha, chwng siya kho, je borok oroni o rajnoitik khomota nai tongmani, bo boidho de oboidho. Borok je oro certificate nokol bai choli tongmani, bono chwng case rokhe chwng kwplai wngnai de kese wngnai, chwng 70 bosor kebo uansukliya, uansukmani rwngliya. Tini o 70 bosoro borok songkha kwbang kok hwnwi vote rwui tongmani, je voter list nai tongmani, bo ain de beain, abono chini borok kebo uansukya. Kagoj nala haba ai nang hako hwnwi chwng tonglaio. Kintu o kagose nokol de na asol de, ain de na oboidho de boidho de, abono chwng kebo abono uansukna naidiya. Aboni bagwi 70 bosoro kuno rajniti party ba kuno bekti ba kuno chwng group, obono chwng kebo challenge khaimaniyani bagwi, borokno chwng kotor challenge khaimaniyani bagwi phatarni phainai je oro odhikar nai tongmani bono chwng mwthak maliya. Ulta mwthakani le hachalni kok. Tei bwsi phatarni borokno tobo dei, tobo dei hwnwi se andolon khailai tongphikho chini borok. Bahai khe andolon khlai? Udbasto agoman chai, susto punarbason chai, refugee susto punarbason chai. Hade ho hoya sale chini borok rok age. Sachindra Lal Singh, Sukumar Sengupta, Nipen Chakraborty, Manik Sarkar, joto sarkar thangkha. Rwjak, rwjak, rwjakya. Udbasto rokno jaga de rwjak, rwjakya. Chini borok andolon de khlai khlaiya. Dosra Dev ni netritwe andolon khai phaikhe Gonomukti no netritwe o Tipra hao. Obo hai khlaiwi phatarni borokno ta rwdi hwnmani le hakchalni kok, tei bo rwdi hwnwi se borokno voter odhikar rwdi, ha odhikar rwdi, rajniti odhikar rwdi se chini borok andolon khlaiwi Assam Agartala road o. Kami kami go. Obo hai khlaiwi chini borok bo rajnoitik bol samung romani bagwino phatarni borok rok oroni go teibo tongthai chathai bokhorok tisai mano. Hinkhe tabuk chwng bol khaimano puila ma sigranai. Buino haya hoya khwswkang chwng sak sak bol khaimano chwng ma sigranai. Chini o hani bwsarok twma bol khaikha? Rajniti khomota seklai thanigo, rajniti thwngani seklai thanigo, twma sakha hwnkha khe phatarni borokno oro ha ma rwnai, ma rwnai. Phatarni borokno oro ma tobonai, ma tobonai, agoman chai hwnma khnai de, udbasto agoman chai. Ortho tama, teibo ha kwrwi nok kwrwi phatarni phainai rok phase phaide, phase phaide, ringnai si tongo. Oboni bagwino Tripura bai Bangladesh ni border o bo twma hi swi thwi tongkha. Ingraji bai swijak ta, Hindi bai, "Hey ghuspaithiyos swagatom, welcome intruders, welcome illegally migrants." Signboard si thejak Tripura bai Bangladesh ni border o, India Bangladesh, Tripura Bangladesh. A Tripura o signboard thei tongkha, "Welcome ghuspaithiyo." Phatarni phainai udbasto rok ba khogwi phainai rok phase phaide hwnwi si welcome si rwi tongo. Yang khe border security rojak te bwmwng bai. Mwng kha khe border security rojak. Swba ba thekhna bono? Border security si border nainai wngkha khe thenai swba thekhna? Kebo nukya de wngkhna. BSF se oro mwrwk tongkha khe BSF le bai khe therai tongkhna. Haya de ba? Amoni bagwi bono border security hino mani bo khe Bangladesh ni security sing sing hwnwi haini bagwi miya phuru chini borok, chini nograi sao. Bangladesh no phaijaknai lama teibo kaham swnai rwnai sing sing le boba. Obo hai khlaiwi Tiprasa rok bo sano India government bo dago, BSF bo dago, hai kheno Tipra ha kwplwng wngthang ha. Eka obo hai khlaiwi nokol certificate baino aswk gwdwk o Tripura hao borok kwbang hwnwi rajnitik khomotano vote ni bisingtwi sorkar gothon khaiwi sason prosason sorkari je jaga joto nini prosasonik ni khomota office adalot joto jagao borokni borok mang phatarni borok mang thangbai kha. Tabuk Congress 30 bosor o Tripura hao Congress chalogwi thangkha. Kintu Congress bo khoroksa phano bidesi ma phaio. Oroni rwkhlai de, refugee no certificate ta rw de, PRTC ration card ta cha rw de. Hwde ho, kebo andolon khai Congress ni bumtwi. Khe khna. Communist ni bisingtwi 25 bosor communist wngkha. Phatarni borokno oro ha ta rw de, borokno rwkhlai de, homani khede khna, 25 bosor communist sorkaro khnaya. Congress ni 30 bosor bo rwkhlaiya, phatar hani phaimano bo mwthak di hoya, 25 bosor communist ni sorkaro bo mwthak di hoya, rwkhlai di hoya. Tabuk Modi phaiwi 2014 o, 2014 o India o achokha, Tripura o wngkha 2018 o achokha Rajya Sarkar, Kendra Sarkar achok wngkha 2014 o. 2014 o Modi phai tei sakha, je phatarni phaijak, je phatarni phaijak 2014 31 tarik December joratwi Bangladesh ni phai tong phaijak Hindu hwnkhe, Khristan hwnkhe, Sikh hwnkhe, tei Jain, Buddhist wngkha hwnkhe, o Tripura hao Bangladesh, Afghanistan, Pakistan o tinta rashtra ni borok rokno oro asol certificate rwsinai, o hao tong rwsinai. aini babe, aingoto babe tongo sinai. Saba sa Narendra Modi. Tama hwnmani kok wngkha, 2014 ni 31 tarik December joratwi phatarni phaiwi o India hao, Tripura hao, Assam hao, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan ni phaijak rokno o Tripura hao tongro sinai. Bo borokno Hindu rokno, Christian rokno, Buddhist rokno, Sikh rokno, Jain rokno. Thuruksano kaisa karwi phunugo, thuruksano le tongrokya phu. Do, sagra kha. Tabo o Modi o kokno tobo mani ulo twmani rok businai. Bo sago asol certificate ronai. Hinkhe tabok se India government borokno asol certificate ronai hwngo wngkha hinkhe borok aswk kwtwkma tongmani nokol certificate bai tongkha na mle? Ha? Bwtwi busibai kha? Tabok se asol certificate ronai hwn wngkha khe, aswk gwdwkma tongmani borok bo certificate bai tongkha, nokol certificate bai. Tipra hani bwsarok khoroksa bo siya, omba nokol certificate bai se borok tong ble, beaini babe se tong ble hinkhe horak ya. Tabok Modi sakha, tabok sakha, Congress nokol certificate bai tong rogo, CPM nokol certificate bai tong rogo. Ano nirok vote rok khele, sorkar tobo khele, ale nirokno asol certificate bai se tong ronai. Nirok to oro hani original borok ya kho, nokol borok si. Bono anytime romwi kari mano, kintu ano vote rok khe tei romwi kari liya, nirokno oro hani original sna sinai. Hinkhe ba Modi no ho khe vote rwbai kha de. Borok to original certificate mani bagwi ma rwla ha. Tiprasa le tangwi vote ro. Do, sagra sri. Modi Bangladeshi rokno original certificate roni bagwi sakha, ba phatani borok phainai rok original certificate manani bagwi Modi no vote rokha. Kintu Tipra hani bwsarok le tani bagwi BJP no vote ro. Sabaigra de. Hinkhe jara BJP no vote ronai, borok phatani hani no oro tongro sinai, narwk sinai, asol certificate ro sinai, hwmano mani mani kwlai khe kwlai ya sale. Khe kwlai kwlai ya. Nirok busi go busi ya khorang jobab rodi. Nirok busi ya wngkha sapri busi khe bo lai lai thangnai. Asol certificate BDC no ronai, BDC no oro tongro sinai hwnwi honai no vote romani mane Tiprasa rok bo chajakmani kwlai ya de. So chajak chajak ya sale. Modi ba sai tong hamle, Modi khogwi sayo, CPM khe khogwi tobago, Congress bo khogwi tobago. Modi khe sagwi si toi phaigo, bo tei bo bahaduri ko, tei bo gunda ko. Hai bole, sagwi si bole tobago. Nana je naya, hi sugwi si toi phaigo. Hinkhe Tiprasa rok tangwi Modi no vote ro. Ha? Jodi no Modi sakha, ano nirok vote rwi pass khaikhe ang Bangladeshi Hindu no hanai, tongronai. Hinkhe Tiprasa rok twma busigwi vote rokha. Narwkna musugwi to vote ronam le. Do, narwkna musugwi vote robaikha, Tiprasa rok BJP wnglaikha, MLA rok wnglai tekha, narwk lainani hwnwi. Tei alka party nainai regrano BJP no karwi. Congress, CPM tei anchalik party rok bo chwng tongo. Borok le narwknai mwde musuk musuk ya. Mwde musuk na musuk ya, siring siring kok saya. Dolsa alliance wngwi sorkar phairwi paigra kha. Tar mane bo sorkar paikhe si BDC no ronai. Abo se ang thangwi alliance khai kha wngkha khe nwng ro de hi phan roma kwlai ya de. Kwde kwlai kwlai ya sale. Ha? Ang sorkar aswk khe BDC no ha ronai homa si bono si dagi ang sorkar charok wngkha khe ang borok no phan roma de kwlai kha kwlai ya. Wngkha khe saya swba bo sagra di. O hani bwsa Tiprasa bo saya wng tong hwnam le. Modi no simi saya ta hwn de. Modi ni loge loge Tiprasa rok si tei bo kotor chaya. Nwng ha no phangwi ha bwsangwi phatani borok rok sinai hothani nwng le nok nok phangle bai khe saki rwkha rodi hwnwi. Kaham khe bujibai di. Aboni bagwino Citizenship Amendment Act, mane no CAA homani ortho no Bangladeshi no Tipra hao original certificate rogwi hani malik swnam sinai. Homani kok Citizenship Amendment Act. Kokborok bai hinkhe. Hinkhe tamo Bangladesh no narwk lai sinai de, hi swngkha swng tama honai sabai di. So soibai soibai ya. Baksa siring siring tongya de. Hakhe no MLA montri rok siring siring tong Modi swngphro. Hinkhe ba o soi tongbai na ble hwnwi narwknai hi ain twi phaila ta. Nirok Patal Kanya ni bwskang si narwkya horakya wngkha khe Modi no bo sa horakya wngkha khe ba boro narwkya hwnwi sijak sinai bo. Nirok no tei alka bo swng phaiya si kwrwi wngkha khe. He de. Omo satellite ni tola tongo, o jug wngkha tabo, o duniya wngkha internet ni jug. Nirok oro narwkya hwnkha khe, Modi ni thani gonta togwi jago Tipra hani borok rok narwkya hongo hwnwi. Norok siri siri tongkha hwnkhe ba gonta tokjakya ta. Tabo to internet ni jug. Nwng oro se oro asugwi tongmani, chwng kok sai tongmani. Abo jotono world wide thangwi tongo. Hwnkhe nirok sakki rwdi, swngcharni bwskango sakki rwdi, narwknai khe narwknai, narwkya khe narwkya. Abo se Tiprasa rok MLA rohorjak khe bo siring siring, MP rohorjak khe bo thulai tongo parliament o, kok se sanai kwrwi. Jonota rok bo haino nai naimani para rogo joto kok saya siring siring, meeting o aswk uisa se narwkya humaya khwnai simi thango, aksa haya do, aswk se sago, khorang tisaya. Khorang kwrwi dopha. Khorang kwrwi dopha kechen seleng swnamjago. Tiprasa khorang kwrwi. Nwng chajakma bo siya, chajakya bo siya, wngkha khe ba, o, omo je wngmani wng tongthok, ang je chamani khaisinai. Wng hanam le, Bharat Sarkar. Je sanai rok bo tang sakha, narwk di hi sala ha. Baksa khe bo siring siring tongla ha. Ta narwk di honai le khorang si kwrwi kha. Tabok khwnadi, CAA mane ya khumani mane BDC mane ya. CAA mane bo khumani BDC mane gw. CAA no rosadi khumani tama BDC no rosadi. Engkhe CAA mane tama Citizenship Amendment Act. Bharat ni Songbidan ni mutabik 1950 26 January o je ain swijakmani, o India ni borok, Bharat borok, borok hwnjaknai je borok rok 1948 19 July ni swkangno o ha o tongjak. Kaham khe khwnadi, India ni borok, borok no hwnjaknai, borok no odhikar manai, borok no o ha ni bwsa wngnai, borok no political rights manai, je borok rok 1948 19 July ni swkang o ha o tongjak wngnai. Hinkhe tamo proshno khaisidi, 1948 o Patal Kanya tede tong, hai khe nero da achai kha. Nero wana nai khe chwng 1948 o kwrwi khe bai khe Bharat borok hwnjak sini bo, wngnai bwle? Boni ortho hai, nini busu ni busu, nini baba ni busu ba nini baba phano susu phano 1948 19 July ni bisingo o India ha o tongjak, bono hwno family tree, bongso brikho, omo khe bongso si khursai thango. Bo bupha sabo, busu sabo, boyong sabo, hake bora sabo, rasi sabo, hake thango. Hingke obo hai khlaiwi o Tripura ha ba India ha o bongso yaphang, chwng khe bosong yaphang hwno. Bosong bothama hwnya de ba, yarwng bwthama naijagwi yarwng, bosongni yarwng bwthama boroni phai, bophoroni simi tong. Hingke bophoroni simi hi thak 1948 ni bwswk 19 July jora, 19 July jora o India ha o boni bosong rwgwi tongjak. A bosong rok o India ni borok hisabe gwi borok India ni odhikar manai. Busi bai khe de sadi, busiya khe busiya sadi, bo buji kha. Khorang tisadi jotono. Busiya khong khe tei oise sanai. Bo de busi kha. Bosong yarwng borok 1948 19 July. Hingke tamo chwng swng sri. Tamo chwng asaya. Chini susu, susuni bupha phano a jora tere tong. Nahai nailaimani itihas. Chwng to rajtontro ni borok si bwle. India bai Tripura habani si 1948, sorry, 1947 13 August o halok kwrwng laile ha. Kwrwng ya de kwrwng ya? 1947 ni 13 August o, hingke 48 ni se swkang no kok khalaijak wngkha. 1949 15 October o wngkha hingke full nukhung kaisa tonglaile ha. Tei kaisa kok tongphikha Bharatni Songbidhano, jekono agreement state, jekono ha agreement khaigwi, treaty khaigwi Bharat bwswini ontorbukto o ha phaila hangkhe bleno je ha phaiphuruni simino boni oro odhikar tongnai, rastro hisabe dailai ha phaimani hinkhe. Hinkhe chwng dailaimani bo 1947 o, 49 o bo chwng ha rwglaha. Aboni bagwi omo wngkha hwnkhe treaty, agreement state, aboni bagwi chwng Bharat borok hwnwi aroni o chini odhikar tongwi thanglaha. Hinkhe tamo oro sri chwng to Tipra ha pura se Bharat o ha wngkha khe chwng Bharat ni nagorik wng tongkha tabok. O aini mutabek 1948 19 July ni swkang je kwrwi, othoba chwng hai khe Bharat ha hai khlaigwi treaty khaiwi ha phaiya. Haino jani ja Bangladesh, Bangladesh to Tipra ha phaiya bwle India o, hode ha phaikha. Pakistan hode ha phaikha. Afghanistan hode ha phaikha. Rastro to borok ha phaiya bwle, borok se kharwi khogwi phai bwle. Bujibai hende? Rastro phaiyagwi, rastro dailaiyagwi, chukti sara, haino jani ja sapro khaiwi, kharwi phainai, khogwi phainai, hasom phainai, borokno nagorik rwmaya, nagorikni odhikar kwrwi aingo. Hingke bono tabok 1948 pore 2000 tabok bwswk 20. 2020 jora o ain swnaya kho je phatani borok phaikhe no oroni nagorik manai hwnwi swnaya kho. Khogwi phainai eba refugee hisabe phainai. Refugee hisabe phaikhe refugee camp o sima tongnai, border cross khai khogwi phaikha wngkha khe jail o sima chojak jail. A jail ni bemwngno detention camp. Assam rogo ni detention camp o chojak hwnwi khna khna. Hingke refugee hingke refugee camp o ma tongnai, refugee fund bai ma chanai. Tei sikok khogwi phaimani refugee tano hoba danga hanga khai rwkhlai hojaknai. Danga hanga sara phainai bono khe intruders hwno, beaini onuprobeshkari, raida swbai phainai. Aborokno khe jail o sima chogo aini mote jail o. Abo se Tripura ha o 70 bosoro India bai thangmani pore aswk Bangladesh dala dali phaimani refugee hisabe phaikha, beaini onuprobeshkari hisabe phaikha. Kaisa phano tabok refugee camp bo kwrwi, detention camp bo kwrwi. To tong, Bangladeshi tongmani refugee camp hwnwi tabok to tong. Detention camp tere tong, jail sere tong. Bangladesh rok phaikhe rong chojakmani hwnwi ma samung de tong. Bharat ni Songbidan se chole kha, chole liya. Bharat ni Songbidan swijak, antarjatik ni Songbidan swijak, refugee phaikhe camp o sima tongnai borokno nok ha jaga odhikar rajnitik khomota sason prosason montri MLA wngwi maya aino. Camp o sima tongnai, camp ni phan roi si charwi ma tongnai borokno chogwi. Tei sikok majaknai border cross khai phainai borokno khe jail o sima chonai. Jail o to lakho lakho chomaya, haini bagwi borokno detention camp swnai ma rwo. Area kotorma khlaiwi jail hai khlai swnai ma rwo, aro borokno ma chog. Tini jora tei Tripura ha o refugee camp bo kwrwi kha, detention camp bo kwrwi kha. Joto borok nokol certificate bai ha nokphang nini slai se borok joto sorkari opportunity magwi borok se majority borokno prosasonik ni khomota yago nabai ha. Bwswk sal, 70 sal wng tongkha, 70 sal. Tabok Modi phaiwi bono sakha, 70 sal nirok nokol nangwi tongmani, obo to salsa nirok ma ongkharnai, bicharo phaikhe, aino to nirok hamaya kho. Aboni bagwino nirok ano support khaikhe, ano vote rokhe, ain swnagwi bono aino harogwi nirok tei oroni rwkhlaijak ya jat, oroni original borok jat ain toboi phaisinai hinwi homani no CAA. Hingke tabok chwng CAA no maniya, mane no 70 sal borok oro tong tong phano chwng o hani bwsa hwnwi chwng borokno maniya kho, homani. Buji bai khe de? Manai ya kha haya kho. Aino khe musi mani jaya kho. Tabok se ain bai mani nai hwnwi Modi toi phaio. Hingke tabok se 70 bosor oro borok tongmani no tongma hama tong sithwng ka de holainai. Aino le borok tong 70 bosor tong tong phano borokni haya kho. Muito narwdi. Tipra ha Bangladeshi wanjwini haya kho. Tipra ha Purbo Pakistani haya kho. Tipra ha Afghanistani haya kho. Tabok 70 bosor borok goroni o bagra chai tong phano narwai bagra wng tongkha, aswk si kintu o ha Tiprasani ha tabok bukho aino. Hingke aino tongwi tongkho, tabok bo Tipra ha Tiprasani hingke. Borok tini jora tei ain masi sramjaya kho, borok o hani malik hwnwi gosejaya kho hingke. O hano chwng tei waisa kiphil naphi ma kho de, maniya de sari. Naphi ma kho de, naphi maliya. Nanai de naliya. Nanai de naliya. Aboni bagwino 70 salo o ha tei waisa chini yago chwng kiphilwi naphinai hwnwi chwng ke khorang tisa rakliya. Ke tisa rakliya. 2014 ni 30 tarikh o bachagwi TPF hwnwi ma songsalai khe kaisa motha 125 jona bai. O ha chini ha hwnkhe chini sason mangnai, ha chini hwnkhe nokphang chwng si mangnai, Bangladeshi nirok oroni o 70 sal jeswk tongthok, hajaro sal pha tongthok, o ha nirokni ha wngmaya, tabok sichakha nokphang nwng ongkhar sidi hwnwi khorang tisanai TPF. A khorang tisagwi joto sara Tripura rajyo tabok kami kami nirokno kami o phai thangjak khorang tisalaikha, salaikha. Bangladeshi rok vote rwnani odhikar kwrwi, borokno vote ta rw kho de, borok bai vote ta bacha kho de. Bangladeshi rok sorkar chakri bakri mukhyamantri chanani odhikar kwrwi, borokno ta rw kho de. Bharat sorkar no yang bo saharo Tiprasa no bo chwng koio. Sorkar no bo sago, Tiprasa no bo sago. Tiprasa no khe tei sa bidesi no vote ta rw kho de, bidesi bai vote ta bacha kho de, borok nokol certificate bai se chai tongo, asol certificate bai borok maya kho tak jora twi bichar o jakhe borok oroni rwkhlaijaknai kho bichar nailaigra no. Nirok buchiliya. Biyang patal kanya phaisi tale vote boycott rwng sai tongpaikha, gonotontro de vote rwya yo yo wnglai sai tongkha. Vote rwya hwnkhe ba chwng si bidesi hwnjaknai wnglai sai. Ge Patal Kanya tini jora twi 6 bosor vote rwya tongmani Patal Kanya no bidesi de hwnwi makha. Dolsa kirijago, vote rwya khe rega bata mayangnai, khitai bata mayangnai. Yang sikrinai bo sikri phaichai tongphale petwa neta rok parani. Patal Kanya ni koknai vote rwya wngkha khe nini serial number 1 tongo, nini bwsa chakri manani off khai rwnai, wngkha khe kirigwi ma thang bobo. Rega khada chorwnai, khitai rwnai khe kiri ma thang bobo. Aino chwng busi lailiya. O petwa neta bo busiya, nang bo busiya. Busiya bai busiya ni mang to kok ma banglai jago. O neta bo busi khe to nono thoke glak khamu. Nang bo busi khe thoke jak glak khamu. Siya ba bo nono thoke laha, nang bo siya ba thoke jak laha. Hingke Tiprasa rok tini jora twi aino chwng siya kho. Ain ni kok no chwng pos poriya kho, Bharat ni Songbidan bo poriya kho. Tipra bai Bharat twma chukti khai thang abono kok si khnaya kho, 70 bosor khe phaida saphai kho. Meeting misil khe chwng hai hai klai Tipra bai India chukti khajak. Chini mathai hai khe tongo, borok hai khe khaimaya, kebo se saphai kha. Kene khna kha. Ei, kebo saphai liya, khnanai kwrwi kha, sanai kwrwi kha ni bagwi chwng silai liya. A siyani bagwino chwng bui bai thwngjak kha, satokjak kha, phemlokjak kha. Tabuk sanai kwrwi hwnwi dusta rwsini. 2014 ni simi TPF bazar soba khaigwi para para thangwi kok tisakha. Hai phano rok busiwani nailiya. Bobo busiliya. Baksa masa musuk meeting khna khe Patal Kanya kok samani thik no hwnwi chajagwi tong rwgo. Phiya vote phai phuru khe Patal Kanya mwrwk tongya bwle. Buma bupha pindu rok phuru chwng khatwng thangma sai dorok kok khe ri kwtal kai suri lai thangnai janja jam mwtai bisas khai mano. Omono pass khaija jadi hwnwi. Kaisa kaisa ni sokalo tari bo nango pass bo khai thango. Hai phano nini kwpal le birman pass khaiya, o birman le tei bisi bari. Kebini birman kaiya kwpalni. 30 bosor sorkar khailaikha Congress, 25 bosor sorkar tobolaikha CPM, tabok BJP phailai phikha, Tiprasani kwpal le swlai saka sadi, se swlaijak. Age horsal hingraya tongmani hede hingra kha. Age ani hapar aswk jora twi thangmani tabole aswk jora agok ma kha hwnwi hapar de bare kha. Hinkhe borok kwpal swlaijak kha sadi. O hani borok Tipra bai India merge khai phuru chwng 93 shatangsho tongmani. 93 shatangsho. Ha bai pai tabok chwng bwswk shatangsho homare sotkora 19 si phaisio. Bosong de komor kha, bosong de bare kha sadi. Sotkora 93 shatangsho tongmani, bini bwsa 7 shatangsho si, 7 bak si. Bo se tabole chini borok 19 ni tola phaila ha, bini bwsa khe bole 81 ni saka thang ha sotkora hwnkhe, bosong bo de bare, bosong bo de komor, bo de bare, rete roto. Hwnkhe bosong se komor kha wngkha hwnkhe, o Tipra hani kwpalo tei omo hai tei uanama singsa, kirima singsa ba tei obisap to tongsi. Bosong si kwmatwi kwmatwi thang kha hwnkhe o ha bosong kwrwi kha hwnkhe o ha no sabo dokhol khaisinai sari. 70 bosoro bosong komortwi komortwi. A bosong komorwi thang kha hwnkhe o ha nokphang hwnwi gosinaisa si kwrwi kha khaisinai. Hwnkhe o bosong komorya kho swkang, o bosongni odhikar je tongmani sigwi tongkha hwnkhe chwng santhai je tong kwrwi. Tabok chwng komor twtwi komor sukya kho. Kintu chwng komorya swkang sisa rwkha. Sisagwi bachagwi sakha, o ha chini ha, chini ha mangnai. Tipra ha o tini kuno rajnoitik party, kuno organization ta jole di nirok. Ang nirokno swngmani si. Je phano organization, songothon ba motha ba hoda sere sakhana, andolon de khaikhana, bichar de kakhana, Tipra ha chini ha, chini ha khe chini odhikar ma rwnai hwnwi dorbar de kakha. Muito khaibaidi jotono kwbwi, kwbwi soito kokno chwng ma salainai. Dorbar de kakha? Kajak ya kho. Hingke chwng tini jora tei o ha chini ha hwnwi dorbar si kaya khong khang khe bichar biyangni phaisinai. Bichar phailiya. Kintu chwng twma kalai hingke vote kalai khe vote. Vote kalai khe vote. Hingke vote o khe twma je songkha kwbang no kwplai, kisa wngkha khe kese, je kwplai bo sorkar chanai, sorkarni mote desh chalokjaknai. Hingke vote si kalai kalai tongsigo, bichar khe kalai liya. Tei kaisa chini borok boro jaga aswk montro kaham ba makha, chini borokno swbabo ba phwrwngkha, khilwng si kadi, bichar ta kadi hinwi biyang Tiprasa rokno sabjani phwrwngwi rokha jani. Bichar khe kirilaima thor thor, Tiprasa rok bichar si karakya. Khilwng si kadi, bichar ta kadi hwnma khnaya de. Swba phwrwng? Tak phano o mohai kok cholachol wng tongkho, to tong, somajo. Tak phano tongkho. O phwrwngnai sabo tamni bagwi phwrwng? Tei kaisa sawano, je se chwrai kabwi tongkhe, chwrai khasiya wng tong hwnkhe, buma bupha twma hi bande bwsano, "Oi, wansa phai tongo, bujaknai se takadi," wng salaio. Swba phwrwng? Swbano guru songrolai, Jom Raja si sna sigo. Wajwi phaikhe bujaknai phu. Takadi hwnkhe chwrai chwrai no wajwi khna khe thopsa khe karakya. Swba phwrwng? O chini somaj ni je raida phwrwngmung, abo bo chwng dera laikha. Buino guru songrokha, buino Jom Raja phunukha. Ye kirijakha. Khilwng si kadi, bichar takadi khe bichar thangra lailiya. Duniya le bichar bai si chole o. Duniya le aini duniya se. Abo se aini nogo si chwngno thanglailiya. Naidi tabo chini hani Tiprasa rok joto khnadi. Mungsa mungsa khe buini bwsa bai o Tipra hani bwsa bulai toklai khe bo. Ei nwng case ta khaisidi. Nono rang roi paisinai. Hoja khe do case o thanglai khe bejal wngkha tongsidi. Pailai paikha. Case thangya chini borok. O ain aswk swngcharo ain hwnwi khajak kwplai tongmani, o ain kwplaino chwng nawani rwngya. Bichar kaya. Bicharo bejal tongo, o bejalno chwng katego. Thik chini Tiprasaro ain kaisa mawani wngkha khe lengpra sogwi bo ma thango, buini ha sason suson khaimani bagwi, aboni bagwi bichar karakya. Phiyaba chwng bicharno kirigwi kharwrwk, teibo petwa majarwrwk, bicharno kirigwi kharwrwk, teibo satokjarwrwk, bichar bai chwng ain bai hachalwi thangsaliha. Ain chwngno to naharmaliya, dorbar khe karakliya. Obo hai khlaiwi 70 bosoro chwng bichar nailiya. Chini odhikar no sanliya. Aboni bagwi TPF bachagwi sakha, bichar bai si paisinai, vote bai chwng tei pailiya. Songkha borok no kwbang, chwng le 19 borok se 81 khe, 19 bai 81 vote rok khe swba painai. Bono sra Tiprasa rok ongko khaina rwngya, paitho thongjak lai thanglai tei chini sorkar, chini sorkar. Twma sorkar? Kwchak phaibo buini bwsa bokhorok, kuphur phaibo buini bwsa bokhorok, bubar phaibo buini bwsa bokhorok, chekhra phaibo buini bwsa bokhorok. Sudo nwng khe alliance wngwi tamo, mai bwtwi masa drop. Neta rok abo bo jonota ya, neta rok simi mai bwtwi masa drop, neta rok bo kwbangma se mai bwtwi masa drop. Aswk bai no chwng sorkar chini wnglai sai tongkha. Bomotwi sorkar, twma montri ma, bwswk jora tei sorkarni power ma, hwnkha hwnkha khe Congress hoite CPM hoite tak BJP jora. Bolong halongno mwrwknai, hwnkhe ba mwkhra tokhra mwrwknai wngkha namle mwsa maio. Ha? Mwkhra tokhra montri. Aswk jora tei chini borok mano. Twiyo tongnai rokno naikolwi, rokno seba khainai, bwswk bangkha unnoti bwswk wngkha, boro jaga rwnai hwnwi naikani montri hwnkhe motso montri. Jail, jail o bwswk gunda bodmasi bwswk tong kwrwi, abono naikolnani bagwi montri rwjago, mane jail mwrwknai chukidar montri. Aswk si mano borokni montri sra maya, posu pokhi montri jora si rwjago chwng. Tabok BJP sarkar IPFT phaiwi revenue kaisa thepai rok phai khe tongo. Tiprasa rokno bo bo haino nini sai ang kaham ko hwnwi BJP chini borok thokena bagwi. O je Congress romani se CPM kaisa barwi rogo, CPM romani se BJP kaisa barwi, BJP ni pore tei kaisa phaikhe tei kaisa barwi rogonai. Kintu bokhorok nwng mangya. Bokhorok le buini bwsa no bwsa. Mukhyamantri bwi, Home Power Police Montri bwi, Sikha Montri bwi, Sasthya Montri bwi, Lama Kongma Montri bwi, tahole Electric Montri bwi, Current Montri bwi, Rang Montri bwi, Ain Montri bwi, je department kotor kotor khe buini bwsa, nwng khe mwkhra tokhra montri, a montri. Aswk bai se chini montri, wngwi se tongkha do. Bwswk bagna chongkha khe silai machine bagdrop, khithai bagdrop, rega bagdrop. 70 bosor. Obo hai khlaiwi chwng rajnoitik bul samung khaima bai 70 bosoro ani baba khai thangkha, ani chuchu khai thangkha, borok sija jaliya, poito khai bwkha kwthar bai khaikha, ain bo sija jaliya. 70 bosoro chwng chini bosong komor twi komor twi. Hingke tamo kobormani yakni yok sinai de? Yokna de musukho? Yoknani musukhe dorbar ma kalaigra sini swkang. Aboni bagwi nirokno swngya kho swkang, nirok kok saya kho swkang. 2014 o oroni o kuaro phaiwi chwng mic soba khai phaikha bazar soba. Khorokba khorokdok khwna rwgwi. Vote phaikhe joto hok hok rwlaikhe khorok basa kwchaya na. Tini boro joto khwna laikhe vote phaikhe patal kwinya kwrwi kho jani hinde khogwi de rwlainai jani sab saiman. Obo hai khlaiwi TPF sakha bichar nalaigra no vote rwlainai. Vote rwgwi chwng sorkar chanai, vote rwgwi chwng chief minister wngnai, vote rwgwi chwngno prosasonni malik wngnai, omo hai bichar tobolaigra no. Hakhe se vote rwlainai. Vote bai ha sason khaikhe vote bai desh chalogo, vote bai bagra wngo. Kintu chini vote le chwngno seleng se swnam khe, o seleng vote no yakar laigra no, homai to se vote boycott. Vote rwgwi bui bagra chang khe ang vote rwgwi ani ha-o tang bagra chamai wngnai. Assam o Assamese rok vote rwgwi borok sorkar chalogwi jekunu party phaithwng. Nagaland o Nagani rajyo, Nagani sason, Nagani odhikar. Mizoram o Mizoni odhikar. Arunachal o Arunachali ni odhikar. Gujarat Modi ni jaga o Gujarat ni odhikar. Borok no kwbang, borok no sorkar, borok no mukhyamantri. Bihar o Bihari, Tamil Nadu o Tamil, Maharashtra o Marathi, hingkha khe Tipra o khe sabo wngthai. Tiprasa wngthai bole borok bosong. Tangwi oro khe Bangladeshi wngkha. Tiprasa rok chalokna rwngya hai de. Rwngya de. Hingkhe chalokna rwngya hingkhe 184 kings bai khe ha dokhol khai phaikha swngcharni jotoni borom nagwi. Hingkhe tangwi tak raja kwrwi khe chalok baliya wngkha. Rwngyani bagwi no narak liya na, kokni kok. Hingkhe tabole rwngkha na. Kok phai bole tabole rwngkha de. Segwi sason khaiyani rwngkha de. Tabok bo kebo goserakya. Chwng no rosidi chwng chaloknai hinwi ke goserakya, ke goserak. Kono party khe de goserak sadi. India government se sa o ha chini ha Tiprasa chwng chalok sinai chini yago rosidi hinkhe de sara. TPF bachagwi sakha o ha chini ha chwngno chalok rosidi Bangladesh no rwkhlai sidi hinwi. Aboni bagwino tabok chwng saraknai bachakha, sawani joto phan wnglaikha, tabok chwng o bicharno dorbar kalai tongo Supreme Court o NRC ni case rwjak, nirok oroni kwbangma kuar kamini, nirok kha bai khuk bai ha tei dophano hamjaknai, 70 bosor chwng chaya khlai phaikha, tabokno chaya lamano khibi sinai, chamani lamano hinai sinai hinwi nirok NRC ni case o rang joto chubajak keba khoksa keba hajar keba, tamo hwnai 100. Tani bagwi TPF ni khorango nirok tabok sisakha, o ha chini ha khe chini sason mangnai. Nok bagra no nok no chalok thai. Patal Kanya dorbar ka hangkhe chwngbo chubalai sinai hinwi nirok tabok bachalaikha, chubalaikha. A chubalaimani bagwino, o yoknani musukmani bagwino TPF ni khorango nirok yachakgani 12 lokho o 12 jona phale rwngkha namle? Ha, 12 jona le rwngkha namle? 12 lokho o 12 lokho no bachanai, aphuru no chwng yoknai hai kok ya. 12 lokho o 12 jona phano thik khlaiwi samung tangkhe, bichar no lorai khaima khe, o 12 jona bai no kwplai wngnai. Borok kwbang kisani kok ya bicharo paiyani. Swngcharo omo hai kuno itihas kwrwi, borok kwbang wngkha khe no choba kwplai wngo, borok kwbang khe no ain kwplai wngo, songdari wngkha khe ha segwi nagwi mango hwnwi khe tong. Parani songdari no parani borok rok lukurok ha de segwi ma, athoba buma kwbang bwsa kwbang ni bosong hwnwi ha segwi de ma. Kaisa kusu jaga le seklaio, songdari hwnwi pha pailai, hai phano bichar kwlai khe chengwi ma thang namle seknai. Aboni bagwino o Tipra ha tabok buini bwsa khe 50 lakh ni above thang tongkha, o hani bwsa khe 8 lakh swkha kaliya. Borok swba bangkuk hi, borok bokhorok bai lekha lai khe chwng tei pailiya. Borok bokhorok bai lekha lai pailai sini je batai laiwi. Bo paina uansuk bai. Hingke pailaiya o paiya hi sithe tei borok bokhorok bai batai nai de. Tei se swngphigo, borok bokhorok bai batai lai khe chwng tei pailiya. Chwng 19, borok 81. Hingke paiya hi sithe tei borok bokhorok lekha lainai de. Borok bokhorok bai batai lainai de. Hingke twma bai batainai? Ain bai bichar bai batainai. Age khe dhormoni juddo ta bai tir bai ban bai wngo. Tabokni dhormo juddo hwnkhe kolom bai ain bai swprak laio. Aboni bagwi tabokni dhormo juddo wngkha khe kolom bai TPF bachagwi kolom romwi Supreme Court o swpragwi kha, o ha chini ha chini ha khe chini sason mangnai, aboni choba chwngno, aboni bichar chwngno nirok roya sak jora twi, Bangladesh ni oro hani hotao khaya jora twi, chini choba mwthakya, Bangladeshi no chwng tei maneya, Bangladeshi bai vote rogwi le bono sorkar chongliya hwnwi tabok jora twi choba cholilaijak. O chobago, o chobago nirok pal pal phan ronai, je phan romani bai tini Supreme Court o 2018 o case rwlaikha, tabo 19 lagi 20 wngkha, 2 bosor running, 2 bosor si kasoya kho, 1.5 bosor lagi 2 bosor katotwi case rwlaimani. Aswk bai tabo 18 tarik March, tini bwswk, tini bwswk? 24 tarik February. 18 tarik March hwnkhe Supreme Court order ma khaikha, 18 tarik March o Tripura o NRC ni declare khaisinai hwnwi. 18 tarik March. Kendra Sarkar no sakha, a dino final bichar wngnai, nwng jobab ma rw phainai. Ta Kendra Sarkar bai Rajya Sarkar jobab de roi rwkno roi rwkya samaliya. Kintu Supreme Court le sai rwk ha, 18 tarik hwnkhe final match wnglaisinai. Aboni bagwino Modi kirijagwi boni Hindu no narwknai pho. A 18 tarik match phaiya kho swkang Citizenship Amendment no Act no daiti tobo siyo ne. Buji bai khe de? 18 tarik match o wngkha khe to rwkhlaijak sinai ble. Hwnkhe a rwkhlai khe, rwkhlai kho jani, ain khaigwi dagwi rwkha hwnkhe to ain bai si dai paili hwnkhe to tei rwkhlai maliya kha sinai. Kaham khe buji bai de. O NRC no kebengwi, o NRC no swbainani bagwino CAA tobwi phaikhe Narendra Modi. Hwnkhe borokno asol certificate roi rwlo hwnkhe, aino swnai rwlo ha kokni kok. Aino swnagwi constitution o, songbidhano hai paile ha. 2014 31 tarik December jora tei je phaijak borok Bharatni bwsa wngla ha hwnwi sai rwkha hwnkhe o NRC o joto 2014 jora phaijak bumung kwchai pai rwsinai. Bo buji bai kha? Hwnkhe 2014 jora tei phaijak se kwchai pai sinai hwnkhe ba khoroksa pho rwkhlaijaknai se kwrwi kha, alisa alinwi se rwkhlaijak sinai hwnkha hwnkhe chwng case romo bahai magwnang singnai nyamle. Wngnai de wngya sari. Aboni bagwino o CAA no bill pass khaigwi bono ain swnam kha hwnkhe songbidhano dagwi bono oro lagu khaikhe, implement khaikhe hwno bono samung tangna hang kha hwnkhe chini NRC o khangrai rok kwbangma kwchai painai Bangladeshi khangrai rok. Kwchanai de kwchaya? Chwng kwcha rwnai de tabok. Kwcha rwnai de. Aboni bagwino CAA chwng maneya chini NRC o ma habya hwnwi tabok CAA ni birudhe bo tei waisa Supreme Court o case rwlai rwila. CAA no ma habya hwnwi, chwng gosiya hwnwi. Tani bagwi chwng gosiya hwnwi case rwma uanama singsa. Nwng case rw Patal Kanya CAA gosiya hwnkhe de gosiya wngnai bo hwnwi proshno khaima gw. Haiya de? Khwna khaima khaimaya? Nirok ta uananai. Hai Patal Kanya gosiya hwnma bai tei Supreme Court gosiya tong se. Modi si gosiya rw hwnkhe. Hai uananai ble nirok. O Tipra ha wngkha Bharat Sarkar bai khalai halai phuru kaisa kok sajak swmai tanglaijak. Twmai hi swmai tanglaijak? Srai srai khe swmai tanglaijak je Bharat borshoni jepha ain swnam phano bobishoto chukti khailai phuruni kok. Thaisingo chwng khna khaiya de. Bharat borsho, Bharat Sarkar jepha ain swnam phano Tipra hani Tiprasa rok o ain no gosiya hwnkhe, o ain no maniya hwnkhe borokno jobordosti ain no phinwi romaya, boksingwi romaya hwnwi chukti khaijak. Hwnkhe chwng tak naya hwnkha hwnkhe boksing romanai de? Romanai de? Romaya. Chwng naya hosa koro jindigi o ba kokhono no Tipra ha o CAA lagu khai maya. 100% guarantee. Rat, Bharat Sarkar jeswk phano rowani hwnwi ain no tikhlai tongthwng, kintu songbidhano ha romaya. Tabok bo ek khai ha mane ain bo swnam tela ha, hai ta. Ain swnagwi Rashtrapati no sal ha, omono daiti daiti songbidhano roho sidi, Modi naigradi, bwswk jobordost. Act pass khaigwi, ain swnagwi Rashtrapati sign nai si, Rashtrapati ni sign nagwi tma khaikha, Supreme Court ni Chief Justice no si, daiti daiti songbidhan bising dasidi. Songbidhan bising daya sak to omo ain phaimaya bole. Songbidhan ni boi ni bisingo dasidi hwn. Haikhe Tipra ha o, Assam ha o lagu khaibai sidi, bidesi no tongo bai sidi. Hwnkhe tangkha, age chini kok rwlaijak tongo, Tipra hani Tiprasa rok gosiya wngkha khe oro mungsa ain no romaya. Tei kaisa tamo gosilaijak, gosiya phano jobordost roi rwla ha. Rokha khe twma ma khainai, Chief Justice Supreme Court si bichar ma khainai hi sajak ya de, puila no saya de nirok no. Muitu tongna bwle? Aino age Maharani Kanchan Prabha Devi khai kwlangmani. Ulo raja thwiba hukum thwiya hwnya de ba chwng. Agreement khainai nai to chini Maharani bo kwrwi kha, Sardar Vallabhbhai Patel kwrwi kha, Lord Mountbatten kwrwi kha. Haiba hukum kwthang tongmani bagwi chwngbo tini rajtontro ya Bharat wng tongkha na ble. Hinkhe hukum tongkho na ble. Hukum kwrwi kha khe to rajtontro kagoj paikha mo tabo. Hukum tongkho hi kwthalai ma tong le. Hinkhe hukum tongsak chini mathai o agreement no mathai tong kwrwi. O mathai no mathai tongmani bagwi no chwng dorbar khaikha. Bubagra bo dorbar khaikha, TPF ni Patal Kanya dorbar khaikha, nirok bai Bharat bai Tipra ha haphro nirok soito tangjak. Chwng khe bono soito tangjak hwnkhe teisa buchi sinai. Swmai chalaijak. Twmai swmai chalaijak wngkha khe o ha o nirok jepha ain kanun no toboi phai phano o ha ni bwsarok gosiya wngkha khe rwgwi maya. Jobordos roi roi bo jodi borok bichar rok kha wngkha khe Supreme Court ni bicharpoti si rai ma ronai oro raga jobordos khe bichar no phwnangwi romaya. Hinkhe abo chini kaisa o rokha koboi se de ba o kok chini bagwi swmai tangjak ya de. Aboni bagwi no chwng sakha India bai Tipra haphro nirok chwngno mwthangnani bagwi se kok sago. Bangladeshi ba jekunu bidesi phaiwi ha dokhol khaini phaikha hwnkhe nirok rokha khaini hinwi Sardar Vallabhbhai Patel sago. O ha nirokni bisingo no joto o hani internal je affairs tongmani joto nirokni yago tongnai hinwi sago. Hwnkhe tangwi tabole Bangladeshi no 70 bosor tongnai le tala original certificate tongno sinai hopika. O aino chwng maniya, oboni bichar chwng naigo, tani khe nirok swkang bai chwng bai somai chajak. Hai somai tongma bai se chwng India, o somaino rokha khai kha hwnkhe chwng India, o somaino rokha khailiya wngkha hwnkhe nwng chini somaino swbai khe chwng ba tei waisa Sadin Tipra rajani rajtontro ha si khaphinai bile. Khanai de khaya sale swmai kwrwi khe. Swmai swbai lai khe kaglai de kaglaiya. Swmai bai si, swmai bai si chwng tonglai khe swmai bai lai khe kaglai de kaglaiya. Aboni bagwi se India no sakha, nirok khe swmai narwk laiwi tonglaiya de musuk. Musuk khe nirokni swmai no rwsidi. Swmai swbai khe chwngno nirok rokha khaimani, ang khe rokha khainai gosemani, gosemani khe Sadin Tipra rajtontro hate waisa kiphilwi rw phisidi. Nirok tak twma nai hinwi tak dorbar khaijak. A dorbaro Chief Justice naikha, porei naikha, itihas ma porei laha laibuma bobo. O Chief Justice bapra achaiya ble chwng hai tini ni Chief Justice bicharpoti bo chwng hai kwtal sing khe. Kintu hukum to thwilaiya kho ble kwcham le, hukum ma je tongsa se tonglainai. Ang a hukum no ma pore laha, agini hukum no twma wngkha Tripura bai India bahai khe kwthalaikha, itihas ma pore laha kahini. Ang a itihas porei naikha wngkha khe Supreme Court Chief Justice, o ha o ba beiman sing tong hamble 70 bosor wngwi. Tak se oro se asol certificate se rwphinai hok hong khe. Poja saka bira bokma klaiya de. Hain si poja ang tongo ho. Talka kukugo thaipung ruju huma disa ta. 70 bosoro bidesi malaigwi talka kuk thangbai ha. Bo se tabok Modi phai thaipung ruju rw phaikho. Ega chwng salaha, omoni bichar nwng naidi, nini thani o bokjak tongo. Bharat Sarkar chwngno mani yagwi rwphrobo Chief Justice bicharpoti le o bicharno ma rwnai hwnwi swijak. Tabok nwng chwngno bichar rwnai de rwya. Swngthai ba ma swngnai laha, Chief Justice nai nai laha, Supreme Court ni bicharpoti. Boni thani se khajang tongha daityo rwjak. Jephru omo twi hai wngnai, jephru India government ain longon khainai, aphuru nwng si. Hinkhe hai khlaiwi jokhon Chief Justice no chwng tak bichar naikha, Chief Justice ma porekha itihas no, dolil ma porai laha, age twma hi dolil soi rwlaijak, rajtontro bai Bharat gonotontro twma dolil soi rwlaijak. A soi rwlaijak no porekha hwnkhe no Chief Justice no si bokjak poja. Bharat Sarkar jodi mani ya khlaiwi rwi rwkha hwnkhe nwng si bichar ma khainai. Twma khaikha Bharat Sarkar bo, Modi Sarkar bo aswk kheno chalak clever siyal hai. Do, Modi aswk kheno clever siyal swk doro. Tai sate kha, oroni o Tipra ha o CAA lagu khaile ha, hwnkha hwnkha to belai khe doro mangnai habla ain swbaimani. Buddhi khai ta saka, ADC bisingo khe roya, non ADC o khe rwnai. Wng salo CAA. Bo bujibai kha? ADC bisingo khe CAA lagu khaite ya phu. ADC ni phataro simi khaite nai phu. Wngsate narwk rola ha kisa bwkha. Chini borok buchiya, ADC o rok khe twmang nai, ADC rok khe twmang nai. Taboni rok swng sinai ADC mane tama, je chini borok ni bolong bolong amchai simi si ble, nini sor pathor, ba plain land wngkha khe, buini bwsa tongmani jaga wngkha khe, aro tongmang si thwng huma kok ya de, ADC to chini borok kwbang tong ble. ADC wngkha khe chini borok amchai ya de ba? Non ADC wngkha khe buini bwsa kwbang amchai ya de ba? Hingke o buini bwsa kwbang amchai o borok no tong sinai mane no je tongnai rok tong si thwng tei ta thang si thwng hwnmani kwlai ya de do sale. Ha? Hingke borok no tong sidi hwnmani kok ble tei rwkhlai liya hwnmani kok ya de. Hingke tabuk swng sinai ta. ADC hingke rom siri nini noksing, non ADC wngkha khe nini kheto rom siri, pantho rom siri. Nini kheto panthoro kwplang khe robai sinai, noksingo khe bole rote liya pho. Nwng go sinai je Bangladeshi nawani. Kaham khe khwnabai di. ADC o khe rote ya, non ADC o khe, ADC ni phataro khe rote liya hwnma khwnaya de. Hingke nini noksingo si Bangladeshi rw le phano awar panthor bebak kwplang khe nokhla cherep khe rokhe nwng ba jail khana hai chojak sing phi ya ble. Biyang wngkha sina. Abono sina chini borok kaham khe buchina rwngliya. ADC ma ma bai chole la hamble, wng salai ham puila. Chini borok rok ADC o le roya niya da, wnglaisa. Hingke tamo, ADC bo ani nok, awar bo ani nok, non ADC bo ani nok, noksing bo ani, panthor bo ani. Hingke ang naya hwnkhe bo rwmanai de. Awar bo ani, panthor bo ani, hingke ang nas naya hingke awaro bo rothai kwrwi, panthoro bo rothai kwrwi nyamle. Bwswk Modi chwngno petwa swna nai le, nwng rang ajanya rwngnai de, hwnka hwnkhe ang narwkya, hi sakha mane bo tei ani romaya hwnma kok ya de ba. Bwsi noksingo rosinai nokhlago roliya do, wngsalo ho. Bo bwsi bai kha, ADC o rwnai, non ADC o roya hwnmani to tama, noksingo roliya, nokhla jora rosinai, hwnma kok ya de ba. Hingke chwng i hingo silai sinai de. A i gosiyani bagwino CAA no chwng mane Tipra hawa no sromaya awar bani, panthor bani, ADC bani, non ADC bani, je tongnai rok beain borok no ma rwkhlainai. Dorbar tabok. Abono maniyani bagwino nwng chwngno ADC simi roya homani bai non ADC ke ronai hi homano chwng maniya. Bebak ADC non ADC Tipra hawa no sromaya chwng ma si maniya. Supreme Court bicharpoti nini thani o bokjak dorbar, o dorbar chwng naigo tabok chwngno bichar rwdi hwnwi tabok Supreme Court o CAA ni tabok case khailaijak bubagra bai Patal Kanya. Eka a bichar no tabok naigwi Supreme Court bicharpoti naigwi twma ma sakhlai kha, nai naile hai agreement, ageni dolil nai naile ha, tabok khe ma sakha Rajya Sarkar bai Kendra Sarkar no. Rajya Sarkar bai Kendra Sarkar no order khaile ha, Tipra ha bai Assam ha le juda kok ha. Oro to phatani borok hok hoklai ha wi si paitutwi tong ha. Tei si Tipra ha le agreement state dolil khalaijak, soi khalaijak, somai tanglaijak ha si. Bahai khe nirok oro Bangladeshi tongronai hwnwi ain chalu khaima kha, 4 sapta ni bisingo jobab ma rw phainai hwnwi Rajya Sarkar bai Kendra Sarkar no ta order khaijak Supreme Court. Oro tei kaisa muitu ma narwklainai. Chini borok rok bwkha thwijak bai kha. Are montri MLA si narwk lai maliya, sorkar si narwk maliya, Modi si pass khai rw hwnkhe, bono de chwng tei roi narwk malai si, wnglai se tongkha Tiprasa rok. Ke narwk manai asa liya ble? Ede asa, ke asa liya. Kintu Patal Kanya song nirok no sai tongo, o hano chwng yakaya sa ke namaya hwnwi tini bo sadi, nirok bo sadi. Ke namaya. Kintu chini borok Tiprasa bukung bara tei bwkha bo bara wng pai bile ha. Bwkha le lok di bukung bara phano. Tei maliya, tei wngliya. O hai khe mang si chini bukhuk phai. Hai khe ta phai di, chwng ma thai tongo, na se nanai. Sima hwnai le, ai ma thai tong sa si maliya, o hi yakar khe to tei mana kok rikha no. Chwng saka, obo chini ma thai chini odhikar chwng na se nanai. Ro khe nanai, roya khe naya, haya na se nanai. Aboni bagwi dorbar chwng tabok kakha, Supreme Court bwthakrwi ma rwkha, 170 tani case saka thanglai ha, case khainai bangmani. Kintu Tipra ni TPF bai Bubagra ni case tei Assam ni case simi si juda khe khagwi rwjak ha, borok ni omo swmai tangjak ha juda kok, aboni jobab 4 sapta ni bising ma rwnai hinwi. Kwchai paile ha, phaimaliya. Modi to saya de ba, nok singo roliya, nokhla rwnai hwno. Nokhla o phano nwng bai khe rwnai ho, jobab rw phaidi hwnjak khe ta nokhla sa rw phaimaliya. Pass khaimaliya, aino harmaliya songbidano. Tabo borok judiciary review khaima tongo, review khaima tongo. 4 sapta rw hamle somoy, khana 25 tarik, date roi rwna Supreme Court. 25 tarik o khe 4 sapta kago. 25 tarik tentative date rwlai ha, 25 tarik ni bising jobab rw phaidi. Bo si tini jora twisa counter file khai maya khe jobab rwlai maliya. Puila counter file ma khaigra jobab no swijak written ma rwgra ta joma ma rwgra gw. Boni pore si bichar ba ma asoklai ble. 4 sapta ni bising counter file khaidi ma se khe khai maliya khe khwna bichar a asoklai maliya. Pai pali ha. Wngkha amo kaham de haya sagra di. Jobab si kwrwi khang tongra ha, jobab si rophai maya, jobab si thunglai ma tongra si twmai jobab rw sinai. Hingke tabo 4 sapta ni jora rwjakmani 4 sapta 25 tarik February tongmani borok tini jora twi thangwi counter file khai maliya, dorbar basa phai maliya. Chwngno tei kisa jora rwgra de wnglai sai tongha. Supreme Court ang jora sankhe bo rwnai, bo jora sankhe bo rwnai. Kintu nwng aswk se hinmot gwnang khe ain logo khaimai khe ta, aro khe tamo counter file khaimaliyo Modi. Tangwi tangwi wngklong slo kha sa, biyang khar kha. Phaidi, sahos tongkhe jawab rw phaisidi, tamo khar. Abo hai khe bo kharte, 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 kharte tei CAA lai phaimaliya, Supreme Court jora khe thak paisinai. Muitu narwkbaidi. Aboni bagwi o Tipra hao 70 bosoro kok samanai chwng kwrwi khani bagwi, kok sarak yani bagwi si bui bagra wngo. Kaisa simple kok. Nwng nok no phangwi miya phra chini nograi rok tang sa chwngno lachima swngsa de hwnai, khairokma swngsa de hwnai, khatungma swngsa de hwnai, kha khom khom de hwnai. Kumbu kono thumani 70 bosor wngkha, tabukle sisa bai sidi hisa. Swbano hwnkha na? Chwngno swbano ho? Nirok tamo? Kumbu kono phu. Nirok tamo? Kumbu kono 70 bosor thumani sisa bai sidi. Tabukle TPF sisa kha kumbu kono tang bai sidi sama khna de miya phro. Hingke nokphang thwi tongkhe ba sikok ba lutpat khaisinai bile, khainde khaya. Nokphang bachai tongkhe sikok khamaya. Tumung sitwtwi siya khe thwi tongma hai wngkha khe hanai. Haphro sikok, sikok, sikok hwnwi khorang tisadi, nok nok karani joto pal phai sikok rwde rwthak rwthakya. Romwi de, bwde bu buya. Bichar de khiklai khiklaiya. Dondi de narwk narwkya. Omo wngkha ain. Dorbar kwlai. Hingke tabo TPF bachagwi Tipra hao sikok hakho, Bangladeshi hakho, Bangladeshi hakho, Bangladeshi hakho hwnwi Tipra no karwi, North East no karwi, National no karwi, Supreme Court no karwi, International Rashtra Songho jora twi khorang tisama bai sikok khalha, sikok khalha hisama bai tabo sara duniya ni borok kutui phaigwi Tipra hani sikok no rwkhlai laini pal khlai phaijak. Aboni bagwi ni miya phro nokni narwai rokni kok khna tongo. Sudo oro simi phai sa haya. Rashtra Songho porjonto Russia ni wngwi, China ni wngwi, America ni wngwi TPF ni khorang no khwnagwi Tipra hani kok sakha nirok nuk khwna. Bachakha tabo. Nokhang sisakha, nokhang, nokhang saisung rwkhlai maliya. Nokhang saisung pailiya wngkha khe nok sno arino ma ringnai je ma ringyo. Kami kaskano ma ringnai je ma ringyo. Hingke Tipra no karwi kwbangma haste tongna ble, ringthai je tong kwrwi. Chwng ringkha. Omono Tripura o first, muitu narwkdi, Tripura ni itihas omono first, North India, South India phaigwi Tripura hani kok saphaimani, miya phro Punjab ni phaigwi. Sir Jagmohan Singh, International United Nations jora ka samung khai tongo, World Sikh News ni sibo editor. Bo si tini phaiwi Tripura hani bagwi nirok kumbu kono hai khe ta phusiri hi saima tongkhana. Tei khoroknwi nukkhana Tamil ni international samung khainai rok. Bwswk kiriya, bwswk khorang kwplai khe nirokno sakha. Tani bagwi TPF patal kanya nirokni sajwk nirokni hanok wngwi Rashtra Songho jora twi saimani borok o Tipra phai khna phaiya. Rashtra Songho jephru ang sago a jaga khwnagwi si borok ta Tipra o phaio. Obo hai khlaiwi o Tipra hani khorangno tabuk bui joto worldwide international community no observe khaila ha. Tipra kwmanai kha, Tipra kwmanai kha. Oro belai beiman chole laha, belai beiman chole laha, beain chole laha. Obono chwng ma chubalai sinai. Hwnwi tabuk bachai phaiwijak joto. Aswk phaiya, teibo tongo. Joto din porjonto chwng chini hani bagwi soitto saki rwi lorai khainai, aswk din porjonto teibo kwbangma chubanai phainai. Chwng saichung ya. Aboni bagwi age se chwng siya, tabok sisa kha. Satellite ni tolao internet ni jugo chwng saichung ya, chwng je jaga tongwi kok sago o kok worldwide thango. Hingke chini khorangno chwng rohornai de rohorya? Chwng tabok sakki rwlainai de rwlaiya? Tipra ha sabni ha wngsinai khe twma sanai? Nirokni ha hwnkhe nirok nanai de naliya hisna khe tai sanai. Nirokni ha o saba bagra wngnai hisna khe tai sanai. Hwnkhe tangwi Biplab Debno bagra chongnai tong? Ha? Sarai tani chonglai tong? Tani vote rwlai? Ai basa khe muito poklai unai. Chuak nung khe le horsa horai khe no phekma hamphu. Rajniti kephek le thwiya sak hamya phu. Kasani loi vote romani vote phaiphru vote ma roya wngkha khe bwkha si kwlwi hwma khwnaya de. Tasi tongthaiya phu khep khep. Chwng vote ta rwdi hwnya, vote rwnai. Jephru vote rwui chwng sorkar gothon khainai chini odhikar manai. Chini hano chini chalok manai. Aboni meng si vote. Chwng chokdri sere chongnai chonglai ya kami o. Chokdri tani bagwi chonglai. Kami no naikol lainani, kami no twi dol lainani kaisa bothoma romwi sringkhola, haya deba, sringkhola, niyom, santi, parano suroksa khailainani, aboni bagwi chokdri chonglaina ble, abono democratic ni vote. Bo si chwngle phatar bai satok jagai le, nwng ano satok di, hini si ma chonglaio. Hingke bui bai satokjakna bagwi de chwng vote rwnai? Ha? Bichar maya sak vote rwnai ya sadi? Aboni bagwi no TPF saka, khoroksa pa Tiprasa vote bachaya tongkhe, khoroksa pa Tiprasa vote rwnai kwrwi khe, chwng Supreme Court bichar kalai tongmano dakti bichar ma rwnai, ma rwnai tongkha khe, 4 bosor sa nangya, vote waisa boycott par khlaiwi khoroksa Tiprasa ongkha lailiya, bacha lailiya khe tongkhe, bichar dakti kogwi phaikhamu. Kintu nirok tongliya. Jaga kani sano patal kanya saichung bor tongkhe bwswk nangnai mai. 6-7 din le nangnai yak keler hwnkhe, kodo hwnkhe to 5 din rok nangano. Pal pal bachai bor khe bwswk nangnai. Hwnkhe ta pal de bor lainai na patal kanya saichung bor tongnai na hai tonglai gra hinai nailainai. Ha? Aboni bagwino O choba patal kinyani choba ya. O choba nini ani joto o Tipra hani bwsarokni choba. Abo si patal kinya meeting ta thang de, waisai tong kotor. Patal kinya samni bagwi choba khaiba. Ha? Rashtra Sangho thang sai ba patal kinya Tipra ha malik wngnai hine sayo. Ha? Patal kinya no vote rogoi CM swnadi hine sayo. Tama sa. O ha Tiprasani ha, Tiprasano sason ma khainai. Hingke ba nwng CPM de, Congress de, BJP de, jepha khaipa Tipra ha Tiprasani mangnai nam le. Oboni bagwi se chwngma choba khainam le. BJP sorkar phaikhe Kaka Rampodo pha Chief Minister wngma nam le. Biplab Deb wngya Kaka Rampodo wngkhe kaham de hamya sale. Nge Kaka Rampodo no khailaigani bagwi chwng Tiprasa rok bo BJP rok bo haino, patal kanya ni kok sago bichar se nailai grana hi BJP rok phaithai de phaithaiya. Kaka Rampodo bo phaithai de phaithaiya. CPM no no sari Jiten Chaudhary song chini, tamhanai, chini, tamhanai da Noresh song. O Tipra ha o Tiprasani sadin kha khe CPM phaibo chini da Noresh bo Chief Minister wngnai nam le. Hingke da Noresh song chajak nai je chajak thai je tong kwrwi. Hingke ba omo patal kanya ni dorbar si kaha chwng CPM phano a bichar nailai gra sinai hothai je tong kwrwi. Kha de ho. Hoye. Patal kanya ni meeting ta thangdi singlai sai tongo. Tabo chini regional party, anchalik party rok bo haino. Patal kanya ni dol bangnai se yang ta thang de. Patal kanya ni dol ya, Tiprasa dol si. 12 lokho ni bagwi si patal kanya choba khai khe patal kanya 12 lokho ni dol se. Nini party ni dol ya, Tiprasa dol se. Engkhe Tiprasa no nwng party bai roi de narwk mano? Na narwk mano? Sorkar thango, sorkar phai naigra di chini borok. Congress tong phuru ho khe Congress thanglai kha. CPM phai khe CPM ho khe thanglai jao kha. Ta BJP, IPFT ni sorkar phai sorkar tong phuru ho khe thanglai jao kha. Khana sabni or thanglai jao nai. Party to de tong lasting. Party lasting de tong. Kwrwi. Kintu o dopha le o ha tong sak de tongnai de tongya. Engkhe nwng ba Kokni kok ta. One time glass, full time glass, sing tongya de ba? Ha? Hingke one time glass de nanai full time glass? Ha? Full time pack, one time pack, rwi tongya de? Bo pack nanai? Full time pack. Te kaisa rodi. O hano Tiprasani hano Tiprasani yakgo tei waisa kwplai toboi phaiphinai hi choba khainai wngkha TPF. Bui hinkhe nono khithai rwnai, silai machine rwnai, chakri rwnai, rega rwnai, hor sal bile hingmaya, bosor paikhe teibo kesere kesere lama kosoro kosoro hapar kosoro rwk mannai. TPF sago o hano bidesi ni mukti khainai. Bui khe sago nono chakri bakri nokthai hukthai rwnai. Hinkhe bidesi ni mukti hinkhe ba chakri hakri nokthai ba nini nwng si baglainai nyamle. Nini yago si phainai nyamle. Hinkhe tabo nini bidesi ni mukti de nai, khithai de nai. Sasri. Khithai nai khe, chakri nai khe le, vote rwlai phigra udi. Jindabad, jindabad hwnwi. Kintu mukti nai khe le bichar ma kalaigra sinai. Aboni bagwino CAA maniya maneno ang bidesi no maniya. CAA uthok di hwnmani orthono bidesi no uthok di. Hinkhe tabo chwng bidesi uthok di hwnlainai de hwnlaiya? Hwnlai de hwnya? Hinkhe ani kwchago phaikhe ma hwnya hwnkhe nwng phainai de phaiya? Romdi ang kwchak tabo. Ani oro phaikhe le nwng bidesi ma rwkhlaiya. Nwng phainai de phaiya? Ang kuphur, ani oro phaikhe le nwng bidesi hotao ma hwnya, nwng phainai de phaiya? Tak je bidesi hotao, Tipra bachao, bidesi hotao, Tipra bachao hwnai jaga si chwng thanglai tei kwlai nyamle. Ha? Tipra hao swba hwnkha? Kebo hwmaya, kebo hwmaya kho, TPF no karwi, TPF no karwi kebo hwmaya kho. Aboni bagwino CAA no rosa de hwmano to tamo bidesi rosa di. Hinkhe boro thangwi ma hwlainai, TPF o simi simi ma hwlainai, hinkhe TPF o thang phai nyamle. Haini bagwi TPF o phai nyamle. Hinkhe Tipra hani bwsarok tabok sisa kha. Age butua thwngjakma hai tak thwngjakliya, age si Bangla bai slogan swi rwjago. Jati upojati oiko songhoti communist party jindabad, yang ble wanjwi slogan roi rwlaha Bangladeshi, Tiprasa rok thangwi jindabad, jindabad. Tiprasa wansa dalok mislok khe oro kwplai wngwi tonglainai, hinkhe tonglainai, tonglainai. Tabok to Tiprasa rok wanjwi busi le wngya. English bo kisa masa busi sala ha. He deba? Haini bagwino tabok CAA no chwng maniya mane tamo bidesi maniya. Hinkhe bidesi rosadi mane CAA no rosadi. Hinkhe CAA thang pai phisi thang, tabok roi rw phaiya Modi tong no hi, chwng abono maya thang thang hong khang khe bidesi go back ma hwnai de ma hwnya? Bangladeshi go back hwn hora kuno party khe khna TPF no karwi kebo hora ya. Nirok sade hode hora hora no ya sa samaya, wanjwi no khe kirijaklai pha tongnai si. CAA no maniya mane no bidesi maniya. CAA no rosadi mane no bidesi no rosadi, hinkhe Bangladeshi go back hwthai je hwthaiyo. Tini hora baino. Pal basa hora no. Naigra na ko. Abo hai khlaiwi tabok chwng 70 bosoro chwng je agi kok wanjwi buchiya, twtwi chwng buini logi logi o vote ni bangwi khorang tisai phaikha, kintu o khorang khwnani kaham khe agi bo sago tabuk bo saphigo. Chwng je sanmani bono satellite ni tola tongwi abo bui joto observe khai. Nirok tini oro ni o police information roi di meeting khai khaiya. Khai ble? Borokni bisingo intelligent ma phai, observe khai, swi ma tlango ma rohor kendro sorkar no. Poito narwkdi. Tama salai, tama salai. Borok thung report ma rw. Hinkhe norok tonglai noi, tonglai noi si salai hinkhe ba tonglai noi pho, khi report sogwi ble. Tak se o media rok phaigo, media kwrwi phoro to bai khe bui sinai ba, swi tlang ta. Hinkhe tak to media ni jug, media phai philangkha, media o direct nang nuk phikha. Hinkhe je nirok ni sanmani no bui central government ni world community si nugo, tama salai oro hwnwi. Hinkhe tabo chwng o je age media kwrwi phoro chwng tama bai chini samano bui swi hinkha khe intelligence branch rok borok swi tlango, IB rok swi report ma rw. Borokni duty si tama bo jaga tama salai hi ma swinai. Hinkhe chini borok tama salai kha, chwng oro kwthalai tonglainai, tonglainai himo se ma sago. Hinkhe o borok oro kwthalai tonglainai phung hi sogwi report. Buji kha de? Hinkhe aboni bagwino tabuk rokno swngsinai. Tabuk bo kwbangma vote bwskang phaikhe phaisa wnai. Vote bwskang phaikhe phaisa wnai. Phatani borokno rwkhlai di hwnya phai wnai. Nirok thangwi thangnai jindabad, jindabad wnglai sa wnai. O swkang se Gonomukti Porishod tokma kosom bwsa bai dalok jagwi dalok mislok kwbangma khlaiwi ongkhalai tong namle. Ade ongkha ongkhaya. Nirok noroni bo thangnai tongna. Kokni kok. Hinkhe tini jora twi o Tipra hani bwsarok sakki rwmaya kho bichar cholai tongmani jora. Tabo o Tipra ha saboni ha hwnwi bichar cholai lai tongo ho Supreme Court o. Hani bwsani de na phatarni borokni de, Tiprasani de, na wansani de, o ha, aboni bichar cholai tongo. Aphuru se nwng le kwthalai tonglai, no tonglai, nwng lai song tong khong khe, o bichar biyang thangnai. Tamo ta wansuk emo vote bank politics, vote ni soba hwnwi, vote ni zindabad hwnwi ta wansuk di. O ha sabni ha hwnwi sakki naraimani choba si tamo. Aphuru jodi nini yapri koslegwi, bukhuk kaslegwi, oro tonglainai, tonglainai hwnkha khe le a bichar lerphi hwnwi. Nirokni bisingo si thansa kwrwi kho, nirok bo tongnai hwngo, baksa tongya hwngo, baksa hwnkha khe borok bo pal maya wngya de ba. Modi swngkha ble, parliament o sabo sabo bidesi no narwknai CAA support khai. Tam swngkha mo MLA, MP, Rebati Mohan Tipra, Purbo Tipra ni MP. Bo to Tiprasa ni bumung twi, ST ni bumung twi MP thang ble. Yang Poschim Tripura o wngkha khe buini bwsa do. Bo buini bwsa ba bo tongmani bagwi sasinai narwk sinai hinwi. Kintu Rebati Mohan Tipra le bo o hani bwsa, o hani ha-o Bangladeshi no narwknai de narwkya. Hiswk pro twma soi ro, si sini ro. Narwknai de hokna, narwkya de hokna sale dole. Narwknai de hokna, narwkya de hokna. Ha? Tangwi narwknai hokna. Tani narwai hokna. Wana mai singsa kok phaiya de aro. Bo khe Bangladeshi no hajakmani bai de narwai hokna. Na bo bo de rwkhlaijakna kirigwi de narwai hokna. Wasokjaknai tong bole. Kage buchiri bai de. Hajakmani bagwi de narwai hokna, na bo bo de rwkhlaijakni kirigwi de narwai hokna. Kintu Tipra hani bwsa, ang o hani bwsa hwnwi jara confidence tongnai. O hani bwsa ani bongso porompora, o hani ani hwnwi hwnai. Nirok to kiri thai kwrwi bile. Kiri thai to. Rwkhlaijak thani o ang bo rwkhlaijak hwnwi kiri wan de to. Hingke rwkhlaijak thani o nwng tangwi kiri ang khang khang khe tangwi nwng aro support khai. Baksa khe hamjagwi support khaigo, baksa khe bo bo baksa list o de kwlaiwani 1948, 19 July singkhe ba boni swkang boni ulo phainai rwngkhe ba kiri bile, haikhe baksa support khaigo. Aboni bagwino o hani jara bwsa nirok thani o kiri thai kok kwrwi. Rwkhlaijakani bagwi NRC no kiri thai kok kwrwi. Tipra ha o bo party NRC sa sale. Bo party NRC sa. NRC ni bagwi sebo dorbar khlai. TPF tei Bubagra. Asa se dorbar khaina bla? Tei kebo khaiya bla? O, dopha yok sema bodol kaisa case khlai kha NRC ni bagwi. Tei kuno party CPM, Congress, BJP kuno party kha khai? Tipra ha o kha khai? Assam o NRC chalo khai, Tipra ha o chalo de. Assam ni Chief Minister NRC khai rego, Tipra ni Chief Minister NRC de khai ro. Tani Sarbananda Sonowal bo BJP, chini Biplab Deb bo BJP. Phiya ba Sarbananda Sonowal ni oro NRC choligwi, Biplab Deb ni oro NRC choliya. Tani bagwi, tani homole oro chole kele bo si swkang rwkhlaijak rwnai khe bo tei khaino sinai de. Ha? Aboni bagwino o Tipra ha o kuno party tini jora twi rajniti ni, rajniti khainai rok NRC ni bagwi dorbar khaiya kho. Dorbar khaiya kho. Boni ortho tama rwkhlai di hwnya kho. Haiya de ba? Rwkhlai di hwnya kho. CAA naya homani khang khe oro bidesi no tongroya homani jora. Kintu tongroya hopha to tong tong thande tongya sadi. Tongo de tongya? Tong tong thonam le. Chwng tamo CAA roya phano borok tong tong thande tongya. Tong tong jang thanam le. O CAA no roya phano borok tong tong ha. Tamo o tongjakno si rwkhlainai hwnkha khe NRC ni bisingtwi si ma rwkhlainai. Aboni bagwino CAA no roya phano NRC no bo chalu ma khainai. CAA roya simi bai bathak tongma wngya. Borokno oroni voter list ni odhikar si kwrwi khe bahai khe borok voter list o hama hwnwi voter list ni card ma khainai. Voter list ni card khaijak khe borokni joto document invalid wng thangnai. Borok tabuk sorkarni chakri bakri khai tongmani, montri MLA tongmani joto tamjak bainai detention camp o si ma thangnai. Aboni bagwino NRC nango. Jara o hani bwsa khe NRC no kiriya. Jara o hani bwsa khe borok NRC no kirigwi NRC no oppose khaio. Tei kaisa nirok khna khna NPR, National Population Register. Khe khna bai kha NPR. Tamo NPR? NPR wngkha khe National Population Register, mane Bharat kaisa nation, o Bharat India hao bwswk total population tong. Bono lekhawani thang hwnkha khe chini nogo khorok bwswk, chini parao khorok bwswk, chini rajyogo khorok bwswk, joto rajyogo khorok bwswk, malai khanai ne malai khaiya. Malai khanai de malai khaya. Tini Tipra hao total population bwswk hinkhe sorkari kagojo bwswk phunuk te 35 lakh. Bwswk phunuk? 35 lakh. Tiprasa no khe 12 lakh ni upor khe phunuk tongkha. Percentage khe chwngno 31% khe phunugo. Phune phunuk phunukya sorkari kagojo. Phiya ba original wngkha khe chwng 19% si tola phai tongha. Total population bo 50 lakh ni above o thang tongha. Kintu borok phunukya. Tani wngkha khe borok oroni o songkha bangmani nukjak thang hamle, sikok khlai hamani nukjaknai hamle. Chwng oroni o komorwi tongmani bo swngcharni bwskango phainai bile. Abono borok kholobwi tongrogo. Bujikha de, kholobwi tongrogo. Hingkhe achom sakhlai khe chini songkha 10%, 15% phaikhe to chwngbo jotono uanamani phainai, jolemani phainai, dukho phainai. Tei borokni kwbangma nukjak khe swngchar gwnangwi borokni thani pressure phainai, romjaknai borokni sikokni tongmung. Bahai khe aswk hani bwsa 70 bosoro 93% tongmani 70 bosorni ulo bahai khe 10-15% wngkha, abo to bichar phaisinai bile. Aboni bagwini borok o register no khogwi tongo, nokol khlaigwi. Ta khai to khogwi churi karbari khai cholai tongo. Hingkhe tabo National Population Register wngkha hingkhe desi bidesi joto lekha jagra sinai. Abo wngkha khe bwswk borok tong hi naigramani puila. O Tipra hao bwswk borok tong ang tabok, bwswk jora tei tongkha hi naimani hingkhe National Population Register. Hingkhe o Tipra hao bwswk borok tong chwng siwa de musuk musuk ya sagra de puila. Sithai de tong kwrwi. Chwng to onoman se samaliya hai bo gari kasa khe bo borok ni simi mwkhang, flight kasa khe bo borok ni simi mwkhang, naisik nakha khe bukung bara mwkhang se kwrwi kha. Bwswk bang khe bwleno sai tongkha chwng 31%. 31% hi bumung roi tongphano kuno department no 31% chakri kuta to tong. Tani bagwi borok si tongo, 15-16% no ba, 15-16% hai kheno use khai tongo. Bukhuk bai sai tongo 31 hwnwi. Thik borokni a hwijak register ni mote borok samung khai tongo. Aboni bagwi chini borok rok 31% fill up khaijakya, khaijakya wnglai tongo. Bagi fill up khaijaknai ba? Abo ba nono phunuk drop khe tongmani si. Percentage ni 31 kaliya. Obo hai khlaiwi tak Tipra hao tumungno NPR, National Population Register, tabuk najakha wngkha khe total figure phai thangnai oro bwswk phatani borok bangkha. Hingkhe o borok bangkha wngkha khe chini borok bo, borokni borok bo, phatani borok bo joto lekhajaknai, aro percentage o hani bwsarok bwswk wngkha abo bo tikhlaijaknai. Aboni pore NRC. O NRC twma khaisinai, hani bwsa bai hani bwsayano khaksinai dal nwi khlaiwi. Puila joto ma lekhagranai bwle, lekhagwi khaknai hani bwsa bomo, hani bwsaya bomo. Wangsa khagwi chagwi thangnai mairung maisla saijak twi. Abono NRC. Hingkhe tabuk Tipra hao NPR bo gosiya Congress CPM. NRC bo gosiya, CAA bo gosiya. Karon NRC jodi wngliya wngkha khe, NPR bai NRC wngliya wngkha khe, CAA bo tongmani nangliya. Tar mane borok hai se nokol certificate khe tongo hamba, hakhe tongwi thangsinai. Mwtai mani kok ta, busikha de? Hingkhe tabuk CAA khainai hwnkha khe aro tei kaisa dosa phai borokni. Khwnanya rwmani o ain no kaham khe. CAA khainai hwnmano to tamba Modi ni CAA o. Je Hindu immigrated, mane Hindu hwnwi rwkhlai rohorjaknai rok, borok si CAA o hanai. Dormo ni hisabe rwkhlaijaknai rok. Hingkhe rwkhlaijak kha hingkhe to refugee camp o ma tongnai bwle, ta refugee camp khe si kwrwi kha. Hingkhe borok o CAA o hamano. Hamano, hamaya. Hingkhe hamaya hingkhe CAA o hamaya hingkha khe refugee wngliya hingkha khe borokno twma he identify khaijaknai illegal immigrants, intruders, onuprobesh, beaini onuprobeshkari hwnwi si sign khaijaknai. Hingkha khe borok joto beaini onuprobeshkari ni list o si thangbai sinai ho. Karon borok refugee tongpha si refugee ni status no khibigwi tabo oro certificate malik wng tongmani hai de ba nokol certificate malik. Hingkhe borokno nokol certificate malik wng thangkha khe jail o si roi ma chogrago. Puila borokni jaga khe borok nai detention camp o si sogwi nai. Hingkhe tabo CAA tumung khai phan si soba soba refugee o tong khe kwrwi kha, hingkhe borok ma thai khe kwrwi na bwle oro. Kaham khe busi bai di, borok hamano. Hamaya, aboni bagwino CAA bo maneya, NRC bo maneya, NPR bo maneya wnglai se tongkha aroni Congress CPM joto tongnai. Tani bagwi? Karon borok sai mano aino, chini borok se aino, se pha borok aino si. Hingkhe o CAA rok phaimani mane desi bidesi swba bo hinto saijakgranai hamle. Hingkhe borok to tabo thuprai desi hinwi si khogwi tongo ha, hingkhe khok tongmani hoi tei tamo hwnai. Ongkharwi phainai ha, borokni porichoi nukjaknai ha. Borokni sinimung nukjaknai ha, aboni bagwino borok kholobwi tongmani naidi. Hingke chwng tabuk kholobrwi tongnai de. Kholobrwi tongnai de. Teibo tongloya, kholobrwi bo tongloya. Modi tobomani kaham wngkha, sijakha. Tomang Modi toboya wngkha khe tini si sijakha mo desi bidesi ni kok. Kebo sere sakuno sorkar. Babaisa naikha khe Modi bo Hindu no narwkani thangthani o tabok bo birman kwphakha, phiyaba Tipra ha o wngkha khe desi bidesi ni kok phai thangma bai sara Bharat borsho Tipra hai khe chwngbo kwmanoi, kwmanoi, kwmanoi hita kok ma sakha namle jotono. Ma ma sakha. Modi khe naithaimani boni Hindu no bachokgani. Kintu bo bachokgani thangthani o bono tabok bo hakor kormani bo kwlai huma disa. Tipra o bo hakor khurlaha narwkgani hwnwi. Kintu a Tipra no sara Bharat borsho nugwi tongmankha, Modi o khorang toboya wngkha khe Tipra hani chehra sijakya wngkha mo sara Bharat borsho ni bwskango, sara international ni bwskango. Kintu Modi chwngno hajagwi tobomani ya, bo khe boni Hindu no khariyogwi tobomani si. Kintu boni Hindu no khariyogwi tobo thani o chwng dorbar khainai bachamani bangwi laiwi thangmaliya hakor khormani bono kwlai songwi tongha tabok. Tomang tini, tomang tini TPF bachagwi, bubagra bachagwi dorbar khaiya wngkha khe, tini oro bwhaino o khorang tisajakya wngkha mo. O khorang tisaya khe bui dainai phaiglak kha mo. A Modi ni khorango challenge khainai kwrwi wngkha khe tini oro CAA wngkha mo. Tini botoi phaikha, bubagra bai Patal Kanya challenge khaikha, tabok joto party ni kisa kisa challenge khaisakha, tabok o Tipra ha o tei haphai maliya, bidesi ni ain, kanun, kalo ain tei phai maliya. Aboni bagwi o bidesi ni ain, kalo ain no jodi no chwng rwkhlai sinai wngkha khe, rosa rosinai wngkha khe, public ni khorang. Tei waisa muitu narwkphini, chwng naikhe si manai pho, chwng naiya khe maya pho. Reboti Tripura chini MP bo soi rwikha, support khaikha. Tamani wngwi BJP ni wngwi. Bo BJP party ni si support khaina mle? Ha? Tiprasa wngwi de support khaisa di. BJP party ni si support khaina mle? Bharat bai Tripura chukti khai phro party bai de chukti khai. Kaham khe busidi, party bai de chukti khai. Kono party montri MLA bai de MP wngwi de chukti khai. Hani bwsa, hani nokphang, hani bwsarokni bagwi Maharani Kanchan Prabha sorkar bai se chukti khai hai bwle. Engkhe sorkar ba khwna CPM khai soni Congress phainai, Congress phai BJP phainai, BJP phainai yang Kejriwal pha phainai, jepha phainai bwle. Sorkar ba phainai thangnai tongnai kintu hukum to soi, hukum to tongya bwle, party bai ya bwle. Hinkhe Reboti Tripura BJP party ni wngwi soi khaima bai o Tripura ha o ain chalu khai phaimanai je chwng soya hinkhe. Chwng soya hinkhe khaimanai je? Khaimaya. Haibini bagwi de Tiprasa ni phan si kotor kho MLA MP ni phan ya, abono ta kiridi. Je o hani bwsa, o hani bwsa wngwi Tiprasa wngwi nwng khorang tisamani bo si jotoni slai kwplai. Tiprasani khorangno MLA, MP, montri kwplai wng maya, mechenwi maya. Tiprasani khorang MLA, MP, Tiprasani khorang slai MP, montri ni khorang kotor ya. Aboni bagwi tini MLA, montri jotono soi roi rw baikha, hai phano kwchai baikha de paiya. Kwcha kha de kwchaya. Kwchajak tamo Supreme Court o yojak nam le. Hingkhe joto din porjonto o Tipra hani Tiprasa rok khorang kwplai tongsa, o jaga o borokni kalo ain rok phai manai de. Chwng aboni bagwi twma khai thai tabo? Ta khai thai? Khorang tisai ma tongnai nam le? Khorang kwthang ma tongnai nam le? Aboni bagwi de phaidi pal baksa khlaiwi chwng khorang tisagwi khorang kwthang chwng kwplai sakki ma rwlainai. Aboni bagwi tini oro ni o meeting pai thangkha, aswk bai chini haba paiya. O ha, chini ha, chini yago, chini sason kiphil phaiya sak, chwng dorbar kathai de tong kwrwi. Khorang chik thai de tong kwrwi. Kaisa kok nani rokno kaisa kok kwplai kok sawano. Swngchar kok bai se swnamjagwi. Nwng twma khe nai nini hano, nwng khorang si ma tisagranai, kok thai si ma tisagranai. Tomo nwng kok samaya wngkha hwnkhe le nini o ha swnamjagwi tei kiphilwi phailiya. Aboni bagwi nini khorang kwthang tongsak, khorang kwthang tongsak o hani bwsa kechen wngya. Khorang tisagwi tongsak o ha sekmajakya, khorang kwthang tongsak o ha komorwi thangya. Hingkhe chwng khorang kwthang ma tongnai ma tongliya. Chini khorang jephru kwmai thangnai, aphuru o dopha kechen wngnai. Hingkhe chini khorangno chwng kwthang tongnai ya tonglaiya. Aboni bagwi swngchar kok bai se swnamjago. O kok thaino nwng khorang tisai tongya wngkha hingkhe o dopha komorwi thangnai. Hingkhe chini duty tamo? Chini khorangno kwthang ma tongnai. Chini khorangno chwng borok tomang sakki rwnai, sotto saki ma rwnai. Khorang tisa thanigo nwng kirinai de, rajniti chal cholono nwng khajaknai de, khajak maya. Aboni bagwi jephru hani bwsa hani sakki rwnani bagwi chwng jora sokphaigo, aphuru chini khorang kwplai wngwi chwng sakki ma rwnai. Aboni bagwi tini oroni Kuar kamini wngwi nirokni amo kuthum laima panda. Sara Tripura rajyo chwng divisional level, primary level, kami kasko, Delhi jora, Rashtra Sangho jora thangwi khorang tisai tongmani tani bagwi chwng o khorangno kwplai khlaigwi tisai ma tongnai, aboni bagwino chwng ma asokbo ma tisago. Tei o khorang tisai tongmani bagwino tini bichar ma thumjago, bichar ma asok laigo. Borok bichar rwnani bagwi tabuk rajyo sorkar bai kendro sorkarno hukum rwi mano. Chwng khorang kwrwi khe borok hukum de rwkhamu. Manthai tong phano sanya khe mane mankhamu. Manthai tongwi bo sanma kwrwi khe manthaino maglak. Manthai tongwi bo sanma kwrwi khe manthaino maglak. Hinkhe nanai hinkhe chwng tama khainai ma sannai. Aboni bagwino elembak rogo swijak tongo. Sandi hinkhe mannai. Naitukdi hinkhe nuknai. Dogar budi hinkhe phiyok rwjaknai. Tabo dogar de bulai tong bulai tongya. Supreme Court ni dogaro bachalai de tong kwrwi. Bachalai tong khanam le. Dogar buna, dogar bui tongwi phiyokjaknai ni phiyokjakya. 100% ma phiyoknai, joto din na phiyokya sak bui tongnai. Abo si tini ni oroni khorang. Aboni bagwi kisa phano kha ta thwidi kebo. Chini manthaino chwng ma phinai, manthaino nanai hwnkhe mannai, o bisas tongdi, tei tabuk le nasinai, nanani bagwi chwng bachakha, tei o bachamani khorangno tei chwng mwthakliya. Abo si chini tini ni swmai mannai. Aboni bagwi ang tei kwbang kok sanani thangya. Ang kha khaiyo, tini Kuar kamini joto amchaini borokrok kok kokni bisingtwi, khorang khorangni bisingtwi, social media ni bisingtwi, media ni bisingtwi, sal brung brung chwng hani chobani khorangno chwng khwnangwi tongo, manwi tongo, bwskango yapri rwlai tongo, phan rwlai tongo. O phan tei khorangno chwng tini oro meeting paikhe paithangya. School, college, office, adalat, haba, hukbar, twibar, joto jagao sal brung brung kok thaisa nirok salaidi. Tipra ha, chini ha, chini ha, chini sason wngthaino, chwng aro joto pal khorang rwthaino hwnwi nini takhuk bukhuk, buma bwsa, jaiti gusti joto baino salo kok thaisa sadi. Kwbangma kok samani bisingo, nukhung hukhungni kok samani bisingo, janja profession no kok samani bisingo. Aswk jora tini nirokni bo haba. Abono nirokni haba chubamung. Patal Kanya sara Tipra para para guri si sabai siba nangsinai khe para bwswk bangna. Ha? Para bwswk bangna. Joto para o Patal Kanya sabai khe si Tiprasarok sisa sinai phwngkhang khe bwswk le laino. Joto Patal Kanya wngdi. Haba ongkha di, salsani bisingo kanisa mai painai jat. Hai bole, aboni bagwi Patal Kanya saichung ya, nirok bo joto Patal Kanya. Nirok jotoni phan bai si Patal Kanya basa bole. Hinkhe Patal Kanya ni bukhuk hai khe nirok bo haino sal brung brung no chophlaiya khlaiwi chwng leilamung kwrwi khlaiwi choba khai tongmani. Nirok bo haino jani jani kami, amchai, ganda, jaiti, gusti sara Tripura tongmano nirok bo salo kok thaisa phano sadi. Aswk jora twino chini habano kwplai tei dakti phiyoknai. Chwng dorbar khainai khai tongo, nirokno aswk bai aswk jora twi phano mana nangnai. Aswk jora twi phano nirok chukya wngkha khe chini habano dogwi kwplai khe maya khanai. Aboni bagwi sakki ma rwlainai, ma salainai, tei joto phan ma rwlainai. Aboni bagwi kaisa kok sani muchungo, TPF o tini jora twi nirok rang puisa je khoros khai tongmani, jara tini jora twi khai tongnai, keba mai bar mu bar bisingtwi, hukbar khaimani bisingtwi, chakri bakri khaimani bisingtwi, rubber bagan, rubber business khaimani bisingtwi, nirok je investment khai tongmani, je khorcha khai tongmani, je swbai tongmani, kolom twi roi tongmani, abo kokhono magwnang thanglak, Ishwarni thani o hamari khum bokjagwi tongo, salsa nirok o hamarini chwngsasa nirokni langmago, nirokni bwsa bwtwini langmago kwplaisa manai mana. Aboni bagwi tei kaisa ang hambai rwbaiya, chini Kuar kamini wngthung, tei sara Tripurani chini joto Tiprasa bwsa, jara TPF ni chobago economically, morally, spiritually, socially, je nirok chubagwi tongmani, a chubamung Ishwarni thanigo jotono counting khaijagwi tongo. Isorni thani o counting khaijagwi tongo. Buini party o le thangkhe rang mano, gari magwnang ma kago. Patal Kanya no thangkhe le rang si ma rogo hwnwi salai phu. Kwbwi kwbwi mung ma rogo. Patal Kanya no phaikhe rang ma rogo. Tamani ma rogo hwnkhe gari kaani hinkhe meeting thangmani hinkhe nijeni rang pocket khoros khaisi meeting o ma thangkha. Supreme Court case khainai hi rang ma rogo. Patal Kanya no naha masra si gari bara roi bar holai kho. Hai bele? Hingkai niro Patal Kanya ni loge phaikhe rang baigo. Hai pha si Patal Kanya ni loge phaibo, tani phaibo. Patal Kanya ni loge phaikhe mukti manai. Rang bagma jaga tani thangya bo. Rega bagma jaga tani thangya bo. Aro thangkhe BDC ni suson khaijaknai. Hai si to thangya bele. Hingke nirok je o kwthar je samungno romwi mamani, o kwthar ni je sakki rwmamani, nijeni kolom twi rang puisa no khibigwi dophani choba o sakki rwi mamani, o kwplai phan, o kwthar phan no prithibini je kuno shokti tei romwi narwk maliya. Aboni bagwi o choba chwng kwplai wngnai, wngnai, dakti kwplai wngnai. Aswk kwthar bwkha bai contribution, sacrifice khainai bosong achaikha, sisakha, himlaikha, abo tei kese nungya. Aboni bagwi phaidi, chini o kwplai khorangno sal brung brungno, jemon chwng maino sal brung brung chanani nango. Maino sal brung brung chagwi chwng chini sakno physical healthy tongrogo, sak kaham tongrogo. Obo hai khe chini langmano logroi twlango. Obo hai kheno sal brung brung chini o chobani khorangno, chobani kokthai kahamno chwng sal brung brungno chanani nangnai, khnanani nangnai, sanani nangnai. Hinkhe se nono nini dophani phan, hani phan, bagrani phan nini bwsago nono long time khai twlangnai. Aboni bagwi phaidi joto sakki rwlainai pal baksa khlaigwi khorang tisagwi. Khorang tisagwi pal baksa sakki rwmani ulo ani kokno orono mwthangnai joto bwchadi. O panda paimani uklogo no chini mosal rally, luka misil, lukani choba khlaijaknai, aro bo nirok joto pal tongo. Chini narwai phai sok phaijak tabuk bo kisa leng nagwi tongwi Punjab ni chini Jagmohan Singh sok phaina ha, bo tabuk ning najak, ani kok paimani pore bo sok phainai. Tei panda luka misil no boni yak twi khe chwng chenglainai, oroni hoite chwng chengwi thanglainai. Aboni bagwi phaidi jotono chini khorang kwplai no tisagwi CAA ni against o, BDC ni against o, Bangladesh ni against o, beaini probesh ni against o joto chobani khorang tisagwi. Tipra ha! Tipra ha! Chini ha! Chini ha! CAA chwng maniya! CAA! CAA! NRC chwng naigo! NRC! NRC! We want justice! We want justice! Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! Illegally migrants! Go back! Illegally migrants! Go back! Chini choba! Chini choba! Chini choba! Bubagra! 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 Tiprasa dopha! Tiprasa dopha! Chini choba! Chini choba! Tipra People's Front! Tipra People's Front! Jotono hambai tei khulumbai. PK madam! PK madam! PK madam! PK madam! PK madam! Bangladeshi! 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 TPF! TPF! Bubagra! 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 PK madam! PK madam! Jotono belai belai hambai. Ang koinai joto chini takhuk bukhukno kisa siri se abo achugwi tongwi jani bagwi chini nograi kotor Sir Professor Jagmohan Singh Punjab ni Women's Rights Activity ni wngwi phaisa phaijak chini nograi kotor. Hani bai kisa achuk baijadi please. Tei Srasani Barman ni bono chini mosol misil rally khalinai. Ar mo kisa jora no naisiwi achuk bai gra khe ang koijao. Delhi Paramedical and Management Institute Agartala ni wngwi tang samung kwrwirokni bagwi kaham koktwma. DPMI Agartala Center, Madhyamik, Kuchuk Madhyamik, joto tang samung kwrwi sikla siklirokni bagwi muchungwi tongkhe phaidi, admission wng phaidi Paramedical Center o. Aro tongo nokha taldokni simi chengwi bisa bisiknwi jora dal bidal certificate course tei diploma course ni sep sap. Aro swrwngwi haste tei phatar hasteo samung khlainani sep kaham manwi manai. DPMI Agartala Center o kaibrwi course ni bagwi join khlaijaknai. O kaibrwi course rok wngkha Operation Theatre Technician, Lab Technician, General Duty Assistant. DPMI Agartala Center, Kendriya Hapang National Skill Development Corporation, aboni logi tongo Skill India bai gosimung manjak. Aboni logi tongo Paramedical Technology Society of India. Hasteo tabukno puila Madhyamik, Kuchuk Madhyamik, abono karibo tongo tang samung kwrwirokni bagwi paramedical sector o admission wngnani bagwi chwng bai kwrwngdi. Success wngkha DPMI, career wngkha DPMI. Nikuma DPMI South West Tripura. Assam Agartala Road, Khayerpur, Bijoy Sangha Club ganao, Agartala West Tripura. DPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं, बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। Thank you, DPMI.